တရားနာပိသပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့တနာယီဘိုးဘိုးလောက်အချိန်ယူပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့တရားဒေသနာတော်တို့ကိုနားယူကြည်ညိုကြနှလုံးသွင်းမှတ်သားကြရအောင်ဒီကနေ့သာသနာတော်နှစ်2560ခုနှစ်ကောဇာတကိ1388ခုနှစ်ကဆုံလာပြီကျော်9ရက်2016ခုအားလပိုင်း30ရက်တနင်္လာနေ့ညချမ်းခါကာလမှာရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးရန်ကုန်မြို့မယန်းကုန်းမြို့နယ်သာသနာရေးနှင့်ယဉ်ကျေးမှုဝန်ကြီးဌာနစေဘူတိရိဓမ္မဗိမာန်တော်ပေါ်မှာဆင်ရင်ကျင်းပါကြတဲ့ပါရမီ7ပါးမြတ်တရားဒေသနာဆင်ညာတိုင်းတိုင်းဆင်ရင်ကျင်းပါကြတဲ့အခါကာလမှာဒီကနေ့ကိုညာမြောက်ဖြစ်ဖြစ်အလုံးသောတရားနာပိသပေါင်းတော်ကောင်းတို့တရားပွဲမှတည်အလှရှင်များဖြစ်ကြတဲ့တို့ရေမှုမိုးဆွေအမှတ်3မြို့ကင်းတပ်ဖွဲ့ဝယ်မန္တလေး49နှစ်ပြည့်မွေးနေ့အထိမ်းအမှတ်ဖြစ်ဖြင့်တရားကြီးဥတင်ဆန်းဒုမာကြီးတော်အုံမာလွင်သာဒေါက်တာရေတီဟာကျော်တမီဒေါက်တာယူဝါတင်သာမောင်ပြီဖြိုးတင်မိသားစုရဲ့ဓမ္မဒါနကောင်းမှုကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့အလုံးသောတရားနာပိသက်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ဒီကနေ့ညမြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့တရားဒေသနာတော်တို့ကိုနာယူကြည်ညိုခွင့်ရကြသည်ဘုရင်တို့လည်းပဲမြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့တရားဒေသနာတော်တို့ကိုဟောကြားခွင့်ရပါတယ်။ဒီတော့ဒီကနေ့ညတရားတော်မြတ်ကိုနာယူကြည်ညိုကြဖို့ရောက်ရှိလာကြတဲ့အလုံးသောတရားနာပိသက်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ကိုဥရှင်တို့အတရားဟောမှလည်းဆိုလို့ရှိရဲ့အလုံးသိထားကြတဲ့အတိုင်းပါရမီ7ပါးတည်းကဒီကနေ့ညဟောဖို့အလှကြတဲ့ပါရမီကမေတ္တာပါရမီနော်မေတ္တာပါရမီနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သိစရာတွေမှတ်စရာတွေစဉ်းစားစရာတွေဆင်ခြင်စရာတွေကိုဒီကနေ့ညနာယူကြည်ညိုကြည့်ကြမယ်ပေါ့နော်ဒီတရားဒေသနာတော်ကိုမဟောကြသေးခင်မနာကြသေးခင်မှာတရားတော်အလုံးကိုဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ရဲ့အင်မတန်အေးချမ်းကြည်လင်တော်မူတဲ့မဟာကရုဏာကိုသိစရာတရားလုံးစုံကိုသိတော်မူမြင်တော်မူတဲ့သဗ္ဗေညုတဉာဏ်တည်ဟူသောပညာကိုထိုမဟာကရုဏာကိုပညာကိုနှစ်ပါးစုံတို့ဖြင့်ပြည့်စုံတော်မူတဲ့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကိုယုတ်သိမြတ်တို့ရှိခိုးပူတော်ကြအောင်စို့အလုံးလက်အုပ်ချီမှုပြီးတော့အာယုံပြုကြရအောင်ကရုဏာတိတလဟရယံပညာပိဇောတဝိယတမောဟတမံသန္နရမရလောကကရုံဝန္တိဒုက္ကတံဂတိဝိမုဒ္ဒံကရုဏာတိတလဟရယမဟာကရုဏာတော်ဖြင့်အိမြသောစိနှလုံးလဲရှိတော်မူဝါဖြင့်ထသောပညာပိဇောတံဝိဟတမောဟဓမ္မံအရဟတမတိဟုသောအယောင်အလင်းဖြင့်အဝိဇ္ဇာတိဟုသောအမိုက်မောင်းကိုဖယ်ခွာတော်မူဖြင့်ထသောတဏ္ဍရမရလောကကရုံလူနှံ့ပြမတ္တဝအနန္တတို့ဤကြောက်တီတံတို့လေကရုပြုရာတရှူရီသောဆရာသခင်လည်းဖြစ်တော်မူဝါပေထသောဂတိဝိမုဒ္ဒံဒေဝမနုဿာနိရယာနေပေတဒရိသံလာယရှိငါတံသောဂတိရုမာလိအထူးသဖြင့်ကင်းလွတ်တော်မူပြေထသောဒုက္ကတံတတ္တဝါတို့အားအကျိုးများကြောင့်ဟုတ်မှန်သောစကားကောင်းကိုသာမြတ်စွာတော်မူဝါပေထသောဗုဒ္ဓံသစ္စာလေးရတရားမြောက်ကိုလက်ပေါ်တင်တာပရမ ्या ကဲ့သို့ပြန်သားထင်းနေသည့်မြင်ပေတဲ့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကိုမေယံတရားဟောပုဂ္ဂိုလ်တရားနာပုဂ္ဂိုလ်ခေါ်ဆိုပညာပရမတ်မမူရှုံဏနှဖျားဖြစ်ကြပါသောဘုရားတပည့်တော်တို့သည်ဘုန်းနေဝနာမှာကာယဝဲစီမနောခြေသုံးဏိဒွါရပနာမဖြင့်ဒုက္ခယောချိုလက်စုံမောကရှိခိုးဥညုပါဤမြတ်စွာဘုရားမေတ္တာပါရမီတရားတော်တဲ့စတင်ပြီးတော့နာယူကြည်ညိုကြရအောင်เนาะမေတ္တာပါရမီတရားတော်ကိုဦးဇင်းတို့ဘယ်ကနေစတင်ပြီးတော့ပြောခြင်းလဲဆိုတော့ဘုရားလောင်းသူမေတ္တာရှင်ယသိ
လူတွေနဲ့တည်ပူဇော်ထားတဲ့ပန်းပုံကြီးပေါ်မှာထိုင်ပြီးတော့သရင်သုံးရင်းနဲ့ဘုရားအဖြစ်ကိုပြုတဲ့ပါရမီတရားတွေဟာဘယ်လိုတရားတွေလဲဆိုတာကိုစူဇန်ရှာပွေတဲ့အခန်းကနေစတင်ပြီးတော့နာယူကြည့်ကြနော်အဲ့ဒါကိုဘုရားရှင်ကိုရောင်မြတ်ကြီးဘုဒ္ဓံပါဠိတော်မှာဘယ်လိုဟောပြထားတယ်လဲဆိုတော့နာဟိတေဣဋ္ဌကာယေဝဘုဒ္ဓဓမ္မဘဝိတ္တရေအင်ယေပိဝိသိနိတ္တာမိယေဓမ္မဘောဓိပါသနာ ဖျားအဖြစ်ကိုပြုတ်တဲ့တရားတွေဟာသောတော်တော်ကပါရမီ၈ပါးတွေ့ပြီးသွားပြီနော်ဒါနာပါရမီသီလပါရမီနိက္ခမပါရမီပညာပါရမီဝိရိယပါရမီခန္တီပါရမီသစ္စာပါရမီအဋ္ဌိဌာပါရမီရှုပ်ပြီးတော့ပါရမီ၈ပါးဖျားအဖြစ်ကိုပြုတ်တဲ့တရားတွေကိုတွေ့တော်မူပြီးသွားပါပြီအဲ့ဒီ၈ပါးတွေ့ပြီးတဲ့နောက်မှာခုဆက်လက်ပြီးတော့စူဇန်ရှာပွေတယ် ဖျားအဖြစ်ကိုပြုတ်တဲ့တရားတွေဟာတွေ့ခဲ့တဲ့၈ပါးမျှတယ်မကပေဘူးနောက်ထပ်လည်းပဲရှိရလေဦးမယ်ဆိုပြီးတော့ဆက်ပြီးတော့စူဇန်ရှာပွေတယ်ဝိစီနန္တောတထာတ္ထခေနဝမမေတ္တာပါရမီပုပ္ပကိဟိမဟေတိဟိအာတိဝိတ္တနိတိဝိတ္တနဲ့ရှိရှိတုန်းကဖျားလောင်းတော်ကောင်းကြီးများအမြဲမပြတ်မြည်ဝဲစိကအပ်တဲ့ လေ့ကျင့်အပ်တဲ့ကိုကုမြောင်မေတ္တာပါရမီဆိုတာကိုဘုရားလောင်းတော်ကောင်းကြီးဆက်ပြီးတော့တွေ့တော်မူခဲ့တယ်ပေါ့အဲ့လိုတွေ့တဲ့အခါမှာဣမန္တောနဝမန္တာဝတဏ္ဍကတ္တဝါတမာတိယအဲ့ဒီကိုကုမြောင်ဖြစ်တဲ့မေတ္တာပါရမီကိုတေဟာဆွဲဆွဲမြဲမြဲကျင့်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တံဘောဒိန်ပန်ပုနိတ္တတိတမေညုတဉ္ဏ်ကိုရလို့ဘုရားစင်စစ်ဧကံဖြစ်လိမ့်မယ်လို့သူကိုယ်သူ မေတ္တာပါရမီကိုဆွဲဆွဲမြဲမြဲကျင့်သုံးဖို့ဆုံးမတဲ့နေရာမှာလည်းပဲပြောခဲ့ပြီးသားရှစ်ပါးသောပါရမီတရားတွေကိုကျင့်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်ဖို့ဆုံးမတဲ့နေရာမှာဥပမာလေးတွေပေးပြီးတော့ဆုံးမသလိုတိမေတ္တာပါရမီကိုကျင့်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်ဖို့ဆုံးမတဲ့နေရာမှာလည်းပဲဥပမာပေးပြီးတော့ဆုံးမတယ်ပေါ့အဲ့ဒီဥပမာကိုပေးတတ်ပေါင်းတတော်တော်တို့တည်တည်ချာချာလေးမှတ်သားကြည့်ကြမယ်နော် ဥမာဘလိုပေးထားလဲဆိုတော့ယထာပိဥဒကနာမကလျာဏေပါပကိစနေတမံဖရတိတိတေနပဝဟေတိရဇောမလံတဲ့ဥမာလေးကအဓိပ္ပာယ်ပါပြောတော့ဆိုတော့ယထာပိဥဒကနာမဥပမာအဖြစ်နဲ့ဟောဒီလောကကြီးမှာရေဆိုတဲ့တဘာဝတရားနောက်ဥဒကနာမရေဆိုတာဟာတဲ့ကလျာဏေပါပကိစနေကောင်းမြတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုပဲဖြစ်ဖြစ် ယုံညံ့တဲ့စိုးဝါတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုပဲဖြစ်ဖြစ်တမံဖရတိတိတေနညီသူညီမြပဲအေးချမ်းစေတယ်တဲ့ဈေးမှာမျက်နှာလိုက်တယ်ဆိုတာမရှိဘူးလူကောင်းကိုပဲဖြစ်ဖြစ်လူဆိုးကိုပဲဖြစ်ဖြစ်တူညီစွာပဲအေးစေတယ်ဒါကြီးရဲ့တဘာဝပေါ့နော်တမံဖရတိတိတေနပြီးတော့ဘာပြောတော့ဆိုတော့ပဝဟေတိရဇောမလံတူညီစွာပဲအညစ်အကြေးကိုတန်ရှင်းစေတယ်ဆင်ကျေစေတယ်တဲ့ ဘဇူပဲစေချောစေချောအညစ်အကြေးကိုပြောင်းစင်စေတဲ့နေရာမှာရေမှာမျက်နှာလိုက်တယ်ဆိုတာမရှိဘူး။နော်ဘဇူပဲချိုးချိုးအေးချမ်းမှုကိုဖြစ်စေတယ်ကြည်လင်မှုကိုတန်ရှင်းမှုကိုဖြစ်စေတယ်ဆိုတာညီတို့ညီမြပဲတဲ့ရေရဲ့တဘာဝဟုတ်လား။အဲ့ဒါကိုဘုရားလောင်းတော်ကောင်းကြီးကမေတ္တာပါရမီကိုကျင့်သုံးဖို့သူကိုယ်သူဆုံးမတဲ့နေရာမှာဥပမာပေးပြီးတော့ဆုံးမအောင်။အဲ့လိုရေဟာလူဆိုးလူကောင်းမယွေညီတို့ညီမ
ကိုယ့်ရဲ့အကျိုးစီးပွားကိုအလိုရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အပေါ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုယ့်ရဲ့အကျိုးစီးပွားကိုအလိုမရှိကြတဲ့ရှန်သူလို့ဆိုကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အပေါ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်လူကြီးစွာဌာနိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီလိုမေတ္တာတရားကိုသင်ဟာညီမျှစွာကျင့်သုံးနိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သင်ဟာတပ္ပဉ္စဒဉာဏ်ကိုရလို့ဘုရားရှင်စေဧကံဖြစ်လိမ့်မယ်တဲ
the dewa don't be hida hidi hida sura koye chusiwa go lola jare pokore ahida sura koye chusiwa go malola jare pokore no go go kaunse jene lu go go ma kaunse jene lu loga jima luga ro amyu myu mishi nai mula no go bo ma kaunse jene lu re shi lu ma kaunse jene lu re shi da be hodda mola daga daga ma ro ujin lu belo ma da lo ya re kaisa ma ho
Dagalebe kujin saji boli kulebe no. Through a Josiwa go lula repogore shidro, through a Josiwa gulem lula usurarile, shidhawe, luda yapoma gulebe Josiwa lula piro niraro, maho. Gulebe through a Josiwa gulula usuranya banyaga shidhawe mola. E. Dajam deo yet, deo go deo. Josiwa lula re, Josiwa mlula usuraregaro, she need yam mababe. Hola. Tao go a jayam yanale piro. Go bo kaune si di tara, ma kaune si di tara, tatru ye, banka na, tatru ye, no, ni eta. Hola, eh. Go amida taya manga baronsuro, go ye, abai, tagunale tabu, lura bo. Hola, tajang pita bondro gondo, ti uma liga, londi ama madazia makaumla. Kaune, no, ye yet the bawa ne, mita yet the bawa go, tatu, tamia tabiro, uma beta, no. ตุนญีสวาเวเตชันตะโลตุนญีสวาเวตันชันสินเจสีตะโลโกยเมตตาเตียะโกเลเวยันตุปอมาเวဖြစ်ဖြစ်မိတ်ဆွေပอมาเวဖြစ်ဖြစ်မုံဒီတဲ့လူတွေရဲ့ပอมาเวဖြစ်ဖြစ်တุนญีสวาထားနိုင်ဖို့ဘာလို့ကြမလို့ကြိုးစားကြရမယ်ဘောအဲ့ဒါကဘုရားလောင်းတော်ကောင်းကြီးမေတ္တာပါရမီနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဥပမာပေးပြီးတော့ကျင့်သုံးဖို့ဆုံးမတော်မူတဲ့အချက်ပေါ့เนาะအဲ့ဒါဦးဇင်းတို့ဒီကနေ့ည မေတ္တာပါရမီနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘာတွေပြောသွားဖို့စီစဉ်ထားလဲဆိုတော့မေတ္တာတရားဆိုတာဘာလဲဒါလေးကိုအရင်ပြောမယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့မေတ္တာတရားကိုပွားများခြင်းစိတ်ထက်သန်လာအောင်မေတ္တာတရားကိုအားကိုးခြင်းစိတ်ထက်သန်လာအောင်နော်မေတ္တာတရားတွေပို့ပြီးတော့ပွားများဖြစ်အောင်မေတ္တာတရားရဲ့အကျိုးကျေးဇူးများနော်မေတ္တာတရားကိုကြိုးစားအထောက်အမှုမရှိလို့အမျက်ဒေါသတွေထွက်လဲတဲ့အတွက်ကြောင့်အမျက်ဒေါသတွေဖြစ်မယ
ကိုယ်စားရမယ်ပေါ့ကိုကျွန်တော်ဝိသုဒ္ဓိမထေမှာပြောထားတာလေးတစ်ခုရှိတယ်မေတ္တာတရားကိုပွားများကြမယ်ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာဒေါသရဲ့အပြစ်ကိုလည်းနားလည်ရမယ်မေတ္တာရဲ့အကျိုးကျေးဇူးတွေကိုလည်းနားလည်ရမယ်နှစ်ခုလုံးနားလည်ဖို့လိုတယ်တော့မေတ္တာရဲ့ဆိုးဝါးတဲ့တော့အကျိုးဇက်တွေကိုဖြစ်စေဒေါသရဲ့ဆိုးဝါးတဲ့အကျိုးဇက်တွေကိုဖြစ်စေတဲ့အပိုင်းကိုလည်းပဲကြည်ကြည်ပြန်ပြန်န
lor eh. Tama suwa de doda go mimi tanda ma mepshe au. No juji ju miap jare meda de mimi tanda ma pshe bo au. Juda jini pubiro tata ma. Haula. Ada ujinu. Beani sab jom rong suro. Meda sura bale sura liani sabiro pyoji au. No jam miap jeno. No jam miap jeno go mo pabuli pida do meda de aye tive go. No jile pade alo nale taja vida pokuri jiba haula. တော့ဒီနေရာမှာမေတ္တာတရားကိုဦးဇင်းတို့ဘယ်လိုပါလာပြန်ကြတာများလဲဆိုတော့မေတ္တာကိုချစ်ခြင်းလို့ဒီလိုနားလည်ထားရတယ်ဒီလိုလည်းပဲပြောကြတာများတယ်ပေါ့အဲ့တော့ဒီနေရာမှာချစ်ခြင်းဆိုတာကတော့သုံးမျိုးရှိတယ်လို့ကျမ်းစာတွေထဲမှာပြောတယ်တဏ္ဍာပေမခေဟတိတ္တပေမမေတ္တာပေမဆိုပြီးတော့ပေမတ္တသုံးမျိုးပေါ့နော်ပေမဆိုတာချစ်ခင်နှစ်သက်တဲ့သဘောဟုတ်လားအဲ့ဒီချစ်ခင်နှစ်သက်တဲ့သဘောကတဏ္
ตัวเนี่ยนั่งมีด้านซื่อเหมือนเช่นเจนเชื่อมโยงเช่นเจนน้องชิคกี้พายเนี่ยแต่จ่าเรตบ่กูจ่าเราเกี่ยหัดตีดาเปี๊ยมาติโลตัวน้องเนี่ยบ่น้องตัดตัวมันเนี่ยยังบ่มาก่อนอยู่เช้านั่งกูรู้แล้วเรตบ่เนี่ยปั๊มโยลินเจมามาทำเนี่ยตัดตัวเรียบ่มาน้องชิคกี้เนี่ยแต่มีนู้เรตบ่กูจ่าเราเมตตาเปี๊ยมาติโลตัวเนี่ยคนดีเนี่ยเปี้ยวมาก่ะไอ้ดีเมตตาเปี๊ยมาเนี่ยจังหูเปี้ยวมาบ่ เราเมตตาเดียร์สุดาบารุ่งสุยยูยูเช่นเช่นลุลุลีเนี่ยที่ดีมีมีมาตาท่าจะบุยากะเมตตาสุดาตัดตัวเราเย่กองจูเชนดาโกลุลาเรตบ่ลุติลุไม่ยาดาเวเมตตาสุดาตัดตัวเราเย่กองจูเชนดาโกลุลาระตัดตัวเราสุดากะกูอบาวันปนีอากงลุงโตตัดตัวเราเย่กองเจียนยาเร่เชนดาเจียนยาเร่ กองจูเรเล่ยาเจียนยาเร่เชนดามุเนเล่ปีโซเจียนยาเร่ถ้าตัดตัวเราเย่เป็นกุศิชีกันต้องตามมู่บ่เนาะแล้วกูว่ากูเจียนสามปีรอกงานเล็บกองจูเชนดาเรียเจียนเนี่ยแล้วตัวเล็บตัดตัวเรียเล่กองจูเชนดากูยาเจียนยาเร่ชุดากูน่าเล็บปีรอกตัดตัวเรียลูลันต้องตาเร่เอรีกองจูเนี่ยเชนดายาสีตัวจะบาซิลุน้องสีเทก้าแล้วตัวลูลินยุบปีรากูทำเมตตาปูเร่เมตตาปัวเร่ลุโคราวาเป้เฮ้ยละ
No, that the Wabianya go, I hope you be Mamjida Sura, Shilo Yara, Peta the Wachana Wazi, Shuretavo. Hoyala, Ladina Mamjado Abjim, Yaswapiaga, I hope you look Loy out. No, she a Mashijare, Tadawa Ananda. No, go ye jamajin, say ye chandajin, a piso, be the lone say one ye evasi, no daughter cutting ye evasi, ten ye cutting ye evasi, Makona Mamia, but Mamma Pipene, Kona Ripsijavazi, look, see Tega. အဲ့လိုညှို့ပြီးတော့စိတ်ရှိတဲ့နာပွတ်လို့ပေးမယ်ဆိုရင်ဒါဘာလုပ်နေတယ်လို့ခေါ်တော့မေတ္တာပွားနေတယ်လို့ခေါ်တာဟုတ်လားအဲ့တော့ပိဒါဘောင်းတူတူကောင်တို့မေတ္တာဆိုတာဘာလဲဆိုရင်ဒါပဲเนาะခုပြောခဲ့ပြီမေတ္တာဆိုတာတတ္တဝါတို့ရဲ့ကောင်းကျိုးချမ်းသာကိုလိုလားတဲ့သဘောဘာမျှော်လင့်ချက်မှမပါဘူးเนาะတတ်တဲ့ကောင်းစားသွားစေခြင်းနဲ့ချမ်းသာသွားစေခြင်းနဲ့ချမ်းသာသွားစေခြင်းရုံကလေးပဲ
long momia de long ascent and she did, sickly. Tao go on Jim Pamias or disagree with Pierre Atomeso. Eddie sickly, a long momia bido, a long swan that detected Dojao. Eddie sickly, she needed a chin ama. Eddie say she needed a pogo, a long agent, a long yang channel. Eddie made that day, yeah. No, some shall move that day, yeah. A jubi move will ever Eddie Pogo, Kanzayario. Dr. Jojinaga, Mita Bome, Lucy, a book can let that Dawari, Chanada, Machana Raga, now the Ghana. Mita Pore Pokuma, Eddie Mimia de Sip, she needed to go and out of Mita, yet, Jujizugo, Dijabo, Kanzayan, Tadabo Boyella. Eh, Damita yet the body of Pio Biara. At Eddie Mita Diago, Agojin Zipa, or Mita Diago, Pomjajin Zipa, or, you know, Sabiro Pabiola, Dora, a Pian, Mita, a Jew, Dago Piome. Piloshi, Ujeno Ulabanada Balido Malashire, Kaka Subamato da Suraji, Ule Pyojan Lide, Namida Dian and Patabido, Alon Piozia, Kaune, Toda Nipo. But again, Ujeno Mida Parmina Patabido, Piome, Diazarega, Alu, Pinda Pondrugano, Jabunawa, Shibida, Diari, Jibe, De Santa Kumama Pao, Tavimelo, Gong Long Mida Dian and Patabido, Sudu Sicily, not Dijabazi, so the sickly name at Ujeno Pioraba. Peter Dogumati, Utenu, Jobiare, a bite, Maho. Also, Eddie Diari, Gononga, Hobjole, Lom Yajare, Madame Mule, Shitaja Vida, Hoyella. Tabi met a Gonon, the Zu de Zire, a season Jaja, not such a biro, not Hoyalusia, the Mu, Dina, Madonna, Mibula, don't I, eh? Hola. Taya Meta Diai, a Boma, Pubido, Ago Luzi, Wamia Luzi, Tatana, you know, Meta, yes, San Jimbe, Madame Shivene, Dodari, Gini, as you know. Blue Judy Yan should I go alone to MJ on Doda Jiko Yan Sabio, no? Dow you know and go to Malido Tataga Nipama Gordana Toda should I see it. Eddie Toda Lego longer than Nega Ujino Chimpam Yaswa Ho Vurebo. No Jan to a Jai Laija Mala should it Diaga Eddie Toda Lego Chibiro Hoda. Howla Eddie Toda Mamiaswa Piaga. A mere Doda Jiko say one that will call out Hopiata. ဘလို့ဟောပြထားလဲဆိုတော့ယဟန်တို့တဲ့ဟောဒီလောကကြီးမှာအချင်းချင်းမုန်းတီးနေကြတဲ့ရန်သူတွေဟာနော်တယောက်ကိုတယောက်နော်သူတို့ဖြစ်စေခြင်းနဲ့ဆန္ဒတွေရှိတယ်တဲ့မုန်းနေတဲ့ရန်သူတွေဟာကိုယ့်အပေါ်မှာသူတို့ဖြစ်ခြင်းနဲ့မကောင်းတဲ့အလိုဆန္ဒရှိတယ်တဲ့ရန်သူတွေဟာကိုယ့်အပေါ်မှာသူတို့ဘာတွေဖြစ်စေခြင်းတယ်လဲဆိုရင်သူတို့ဖြစ်စေခြင်းတဲ့အချက်ကခုနှစ်ချက်တောင်ရှိတယ်တဲ့အ
Dari labi ro pandi bo sura tei malu heu. Tuju kisari pshe dong ma pshe naio. Dari melu yang tu pshe si jene eri ma kau ne juri garo. Mnya do da ga pshe au pandi ling me pandi nai ne lo. Adu ni dan chi biro hora. Do yang tu ri ga ko ba pshe si jena ro. Solo si yen namba de yang tu ri ga ko go. Shu se e ga chi chi le ne ta dan si jen ten dong ten de si rao tru ma mnya jen mu ma chi jen. Hola. Shu biya sim jen ji pshe ni rao tru ta bo jare. No suzu popo ne si dai ma jare po nyi ne. Hola ko ya po nyi chi ma kau nai so tru wa chi biro wan ta. Hola. Eri lo yang tu ri lo jen e yang tu ri pshe si jen e eri ma kau ne e jo ha. Yang tu ri ga ro ko go ta rai shu ji. Ya tu hang tu malu naik tu tu kau ye doa kalau kau kau jauh ya hang malu naik ni tu apa ya lah? Ada lu korang macam apa ya? Lawas yang mana dia kau? No, tajam yang tu ribet sih je ni. No di cek kau cek kau, mian doa kalau ribet sih lima. Ada aku, jenuh. No jenjau biru,
นับมาอย่างรวยอ๋อยังเลี้ยงดูว่าสโลยี่เจี๋ยเลยสองบุกเลยสิเลยยูซูจีด้วยจีเซียนเย่กูจูเนย์ยี่เปียกเวสีจีช่วยยังเมงเลย์ไม่เสพเปลี่ยนเลยเอเบพี่คนนี้ยังดูใจเด็ดที่สองบุกเลยยังอะไรอะไรตัวดาวนู่นเทมาตัววิดาลุบเชตัวไปลุลุลีไปเนาะยูซูจีด้วยจีเซียนเย่กูจูเนย์ยี่ เปียกเวสีจึงช่วยยังเมงเลยไม่เสพเปลี่ยนเลยเอเบพี่คนนี้ยังดูใจเด็ดยังดูดีพี่สิจันเนี่ยเชจีคนนี้เชนับเด็กยูเซียงอ่ะพี่สิจันอะไรตัวดาวก็พี่สิไหนเด็กอะไรมาดูอินโดยาเยอะๆถ้าพม่าน้ำเลยเนี่ยจะไม่ใช่ดอดาทัวร์ลาบิโชเฮจูการ์โรสู้รอดาเวเป็นว่าเราเวลาเนี่ยจีรัวเรามาเข้าหนอตัวก็เนาะถ้าก็ดอดาก็เจ้าเสียก่อนเนี่ยอันนี้ถ้าดูคู่ก็พันดีเลยด่าดอดาก็สู้ว่าเรื่องอันนี้ถ้าสีเดียสุดาก็ เนาะดีดอดาก็ตู้เก่งนี่เลยจีมาดีอยู่อยู่พี่เป็นไรดาก็จีเจนอันเชงกูมาเทียนชาวละเทียนชาเลยปูหลงเลยปูชิวทุยเลยปูเงียนวันเลยปูได้ยัดตั้งปีรอเป้าตัวละจัดดีไม่ใช่เมงลาไม่ใช่ไอ้ดังนี้เพี้ยตัวอ่ะเอาละถ้าอย่างดีเจ้ากูมีอยู่ปีรอเลยเว้ยมีอยู่ปีรอเลยเว้ยตัวดำไม่เพี้ยวจูดายาไม่บอกยูซูจีด้วยจีเซียนเย่เลยเหรอยันตุเด็กก็โก้บอกมาที่รู้เส้นเย่เนี่ยเนี่ยเขามาไปรู้ตัวต้องตาเลย เราเอเดียเขามาเป็นพี่เป็นนี่เดียเขามาเป็นเบย์เขามาเป็นพี่เส้นเย่เนี่ยตัวตัวเจ้าเลยเราโก้ก็เออเราอีเส้นเย่เนี่ยอย่างตัวเดียก็เด็กๆเราไม่ลงไหนแต่ไม่รู้โก้ยังโดดากันเราโก้ก็เส้นเย่เนี่ยลงไหนเนี่ยเอเลมิชันดาวูทายเลมิชันดาวูตัวเลมิชันดาวูบาลุงเดลุมาเลมิชันดาวูโดดาสีเนี่ยแต่อย่างที่ชูที่ตอนนี้เรามาโดดากูโชกันเนี่ยอุมาเป็นอะไรสิหน้าโชกันเนี่ยอุมาเป็นแต่หน้าโชกันเป็นอะไรตัวตัวเป็นสัญชาติสัญชาติเว้ย ตัวข้าอยากได้ก็ยังได้ไปตัวตัวเปลี่ยนยาได้ก็ได้ไปอันนั้นอยากได้สิเนี่ยตัวข้าก็เราอยากเนี่ยลูกว่าโดดามเช่นเนี่ยแบบเช่นเนาะตัวข้าอยากเนี่ยเราไม่ชอบแบบอะไรตัวดังก็ตีสิเขาเลยเราไม่ได้ใจเขาเลยสุดท้ายยุบเจดีสุดแล้วไปรู้เขาเลยเท่านั้นอยากชอบแบบยิ้มชูบีดก้อนสวาพีลิงเปลี่ยนเส้นท่าตัวเลยไปโดดามเช่นเนี่ยเนาะอะไรจิมกางเนี่ยเอาละเอลูเวเดลูเดียวไตจีเนี่ยเนาะเอียร์คังกันดานาเนี่ย ก็มองมองซาตองเนื้อทั้งบีโร่เนื้อเรศูเป็นลูกโดดามเช่นเนี่ยเนาะอะไรบอกกูไม่ใช่หน้าหูเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ยูซูจีด้วยจีเซียกูจูเนื้อยู่อ่าดีลูกยูซีว่าดีบ้ามันจะทุบมันเนี่ยตู้ยูซีว่ามันไม่กูไม่ใช่ยังก้มมาไปลูกยันดูเลยยันต้องได้เลยอะไรยันดูต้องได้เลยเช่นกูโดดากะมันดีไหมยูซูจีด้วยจีเซียกูจูเนื้อยู่เปียกเวสีจี สิ่งอุตสาหะยุติยาคงค้างต่อได้เด็ดเจ้าสิต่อได้เด็ดนอกจากอาจีเดียบอกกูลูกชายเรียนลูกพี่ชายเรียนพี่อ๋อมาเรียนลงจูงมีปีเดียวยาสูบมือเรียนบาร์เรียนเชฟปีเดียวอะไรอาจีเจ้าสิว่าเย่เจ้าสิเด็ดเด็ดยาสูบยาเราลูกเชี่ยมจ้าเนาะสิว่าอุตสาหะเจ้าสิจีเนี่ยสุดท้ายสมมติไม่ใช่อยู่ถ้าเป็นเมลูโดนอาชีพเนาะคำเดียร์เจ้าสิต่อไหนเด็ดต่อได้เอพี่กูน่าเลยบุฮัลโหลยูซูจีด้วยจีเซียกูจูเนียบเปียกเวสีจีช่วยยังไม่เลี้ยด
ကိုယ်ရဲ့ကောင်းတဲ့တဲ့ရင်မထွက်ဘူးအချမ်းရအကျော်စကုမှမရှိဘူးတနည်းပြောရလို့ရှိရင်လည်းပဲနာမည်စုထွက်တယ်နာမည်ပြတ်တယ်သိခံကြရောနောက်ဘလောက်ပဲဂုံချီတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပညာတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဘလောက်ပဲကောင်းတယ်လို့လူလောကထဲမှာကြောကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်နောက်အမြတ်ဒေါသမထွက်တဲ့နေမှာအမြတ်ဒေါသထွက်ပြီးတော့ရှူးရှူးရှေးရှေးကြီးဖြစ်နေမ
ยูซูจีตุจีเซียกูจูเนียบเยกเวสีจิงช่วยยามิงเลียไม่เสพเยลเด็ดเด็ดฮะไม่ช่วยปองเดนียกูขวาเลยนะเชื่อไหมเขมรูมิชิวเนาะมิดดังเงาเดียวโดดอาจีเดลูแต่ก็เลยไปกูเลยไปกูเจนซาจีบอโดดอาจีเดลูน่าหูจีวังกัจเชมุแต่ยาอุจินโดซาดีเรามาลาหูจาโดลูเรียกมาตาเลต้าตาเลต้าอังตาจาเรจีเจนยาเรมีเจนยาเรเนโกจาดอบจูมาซีจี มาจีเจียงปูหลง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 เอาละอันนี้เป็นยึดอาจีเรื่องลูดีดูกันหลงเชื่อมยันโนเลยโตดาอาจีเรื่องส่วนนั้นลูดีก็มักกัจฉ์นั่นเป็นตาเดียกันล้านเนี่ยดูเลยโตดาเดียกันนี่เนี่ยดูเลยลูดีลูกูมาเปล่าเลยสิเด็กกูว่าที่กันเลยสิสิดูที่กันเลยสิสิดูโตดาเรื่องอาจีเนี่ยใจกูโตดาเอ็ดจังกูจูมะมักกันไหนแต่ช่วยส่วนยังไม่เชื่อเราหมดทำไมน่ารอมักกัจฉ์โตดาอาจีเรื่องดู แต่ยังมีกองสวยกองนี่เลยไปกู้ขวาตัวเด็ดๆที่เจนเนี่ยยึดดังเงาเด็ดโตดาอาจีเรื่องดูตัวที่ยังยึดดามยาเล็บบัมชิดดงลูโร
မမနာနဲ့ပြောတော့ပြောကြတာပဲဒါပေမဲ့မေတ္တာမရခြင်းနဲ့လို့ဆိုတာမရှိပါဘူးမေတ္တာရရင်အလုံးသဘောကြတယ်ဘာကိုရတာနဲ့မှမတူဘူးလို့တောင်ဆိုခြင်းတယ်လူတယောက်ကကိုယ့်ကိုတကယ်ကိုကောင်းစေခြင်းနဲ့ကိုယ့်ပေါ်မှာသူကစိတ်ကောင်းနှလုံးကောင်းတကယ်ရှိပြီးတော့ကိုယ့်ပေါ်မှာနွေးနွေးထွေးထွေးမေတ္တာစေထားနိုင်တယ်ဆိုတော့သိရရင်ဘယ်လောက်စိတ်ထဲမှာအားရှိရဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအေးဒါကြောင့်မေ
ยูโซจีตุจีเซียนเยกูจูเนยุยเปียกัวซีจีช่วยยังเมงเลียไม่เสพเปียเล็กเบ็ปชิดฮอตะเคียนมงมีชโลเซียนเนี่ยตีราดองมาตีลูเบลีบงจ่ายของมาเบลูดองตะชูดองตาเลยเด็ดถ้าเล่มาดองดองอยู่เนี่ยเนาะตะชูเนาะวีซีจ้าวาซีสุดสุดดองยาดองซีเดมโหล่ะเสียเนาะตะเคียนมงมีชโลเนาะเขาเดมโหล่ะเนาะจริงยาสู้ยาดาริมชิวล่ะ ป้ามันไม่ได้ไหนเนี่ยขาจะต้องการตีเยี่ยงเนี่ยพอยกตัวภาษีหลุดที่หลุดต้องได้จ้าละเสียเลยเราไปลองเพื่อส่วนที่เด็กยันตัวเว็บพิเศษตัวไปลองเพื่อกู้มงมงเป็นไงเจ้าหน้าตัวไม่ใช่ไหนตัวป้ามันได้ไหนเนี่ยกิจสมาห์เดี๋ยวไม่รู้อะไรลูกพิเศษเจเนตีล็อกเข็มเข็มเด็กกิจสมาห์ดอดากระโดดฟันดีไหนเนี่ยยันตัวเด็กมาเจ้าเสียกองตัวยันตัวหลุดต้องเปลี่ยวลมยาวละยาเลยเนาะได้จากเปรีบงกูยกตัวเจเนตยันตัวเรียกชนะหูจะว่าพิเศษเปล่า ดอดาพี่จีเป็นมาด่าเส้นหน้าหมดเนาะดอดาเย่มาเข้าในเช็ดดีกูปุ่งโบอมยาสวาพี่ก็เอ็ดลุมยูฮอล่ะถ้าจำเป็นแต่ปอนด์เราดอดาเย่พี่กูเนื้อส่งอะไรคนในเช็ดเราโดนนั่นเลยท้าบุ๋มเราล่ะเราเดี๋ยวจะต้องดีดนาดีเรื่องว่าอย่าอีบอดาเราดีสีวันเลยดอดาเนี่ยปัตเตอร์ปีโร่ถ้าไม่อุจิโนบอดาเจ้าอย่างเดียก็ลุมยาเลยด้วยเจ้าดอดาเย่พี่กูที่เราเนี่ยเว้ยเจ้าเจ้าเอาล่ะเราอุจิโนบ้านเสียบีโร่เปียวมาลงสุดเราเมตตาเย
pubiro, aku luzi tetan lare pubiro, wamnya luzi tetan lame bo. Hola, do dini mam jeda dia ne pata biro ujinu, idiu bali roma, beda bawa na tuda subiro, tuda ni debu madan dia dana shire, ari tuda ma bapio dadong suro, nakat di ceri ye jauni de ma la yang wa aji ke zume de, lo mo nai zume. Layang ubeh nak kaya yang awam memihu. Ada lupa ujianu. No logi bawa ni mah. Pisi dedek bawa tambah di bawa tambah di ajuji duri gu pisi dedek. Pungnya kriya kudu di deh mah. Medan sura kudu gu mira kudu kuam siu de. Senano bawa gu pisi dedek. Pungnya kriya kudu di deh mah. Medan kudu gu mira kudu kuam siu. Taja ujian do alon nama cajare hobi ojek ku pada do jauh mawa, bauunyam baik kui mawa yaita, yahan do kamu go macau jago ne, kamu sudah canda duka ya nama lu hora lu dah jauh dah mula, jauh no, eri mandi dah ma eri sekali cipir hora kan, eri lembet dah tu dah mawa hora, eri mian suapi aga tu konen ni lau, lembet dah bawa naku, soye ne puamnya, eri jauh mulu tu ye di lembet dah ye soanya ya si de joji duri ku mian suapi mian ji hobi aga. No di oka dah loga ji pi si dua lekam tu ha apa terap sama bungo jauh tu alir eri mi dah ya suanya no eri apa terap sama bunga ne biro ya si lawi sudah pi jauh tu masa mahap sama ji pi dehre lomu nai ne ti nai ne mi nai ne pertama sama bunga mahap sama ji pi dehre eri ane no tercah men tung deh ne caw ji ne no doa len ne masa men ne no di kawal loga dah jiwo suya de pai ne nai ne sejam me sejauh ini me tung deh ne caw ji ne adalumyo pi deh sur ya suapya hobiya no eri meda deh aku kene ne lau amya jenjau ya si de jozepo no eri aku jiman biro jiwe biro kamu sura caw siya mahupu kamu sura chanda duka ya nama joza biro atau jame ajar kuda pi deh sura aku boleh aku ya suapya biola dari ne mau jenu meda deh aku kau jo chanda de rema Tenen saja hobi anda di dalam aku ga, meda aju sedemu subiro, ikat ada niba engkau tu balik rumah lagi deh, tau dah me. Ada lelulai mata buat mula, no? Ino janda, kau semua ini macam leh luna, saulan nama si meda do siapa koma, lian semua si di suanji mena tega metui lali jema sedap jadi meda pamu acuri, jala di lengan ini jala. Tamu lidi ya orang tua mah saudara dengen, ini nojana. Nampi dah dia aji dia pokok, nampi dah dia buat dia pokok. Ini mara udin nampi dah sedo wimodi gore, adi widaya, bahwidaya, buli kedaya,
Shandi gada, wutu gada, anuti da, prisi da, tu tamarada. Kaunswa kutan dama tini. No. Shandim siyang juzara. Wano modokago, sanu dadlu, mium yedago. Mianan chai dechi ma, pola yang chai dechi, shandim siyang. Alau tim yedago, pai on, nai on, lutame, su yene. Kupyo de, jujizu, sadam yu yame. Jujizu sadam yu gamarido. E no chana, e de kamale, chanyanta da, e ya, no de kamale, chanyanta da, no are. Dukkan tupati dukkan pati bhusati no chanyan tanda eya re chanyan tanda nuwa re da le be dikhe ma apuri alaung ni mya ro chanyan tanda eya re chanyan tanda nuwa re so da ga lu dai ma ya bu no ma sa ya lu ma wo ya lu si bwa yi ma pi chung lu ma hou phu hou la a myu myu do sait ko ni set de pu long mu ri chang mo lu di da wa ha kaung kaung ma eya kaung kaung ma no ya bu Pupu lang lang eya le, pupu lang lang no ya le. Adi lu anita zuri lu biro, chanyan tata isi ya le, chanyan tata no ta ya le, anita miyoko ya jine suin palo haro, mita aji yang joza ya me. No, e no chanda, kaunswa e met, ha. E met kaun met de, mita aji re lu. Sanjian be aap siam jita, aap jivu suya no, e me suri menai ne wo. Bawa ye anna yure achin le lu suya me, e de achin ma dama, mita me shivu suya di boku chanyan tata, Imbak kau ni deh, memang ya dia tu je. Kau kau dong menaya bu, sura ini thamnya gua mau bula, jauh deh. No, ini janda kau suah imbak cilaya luna, ha. Menudah nabi Yahudi, amanudah nabi Yahudi. No, luda hari ya cikemnya nombu, ko unje masih dia luri ya cikemnya nombu, netamu lezamu dahu, beda deh aji deh bogori lulu lijanai deh. Haula, biro nadi ya cikem netamnya nombu bule, janai deh. Mida si ni dia buku, mida aji dia buku, si dia cek kai dia tak boleh mulu le, jamnya nale lu jahal. Hula, cili ya luna, biro mana tu? Saulan namnya ada tiwadan yang rakan di, nanti ya saul dahu, mida aji dia buku ha, jahsi eh. Saulan namnya si mida tu, saul saul koma, ha, si di mida dari si dia lembut tu jauh, di buku tu kayau si jauh, mesiu mida aji ni dia cima. Yedah leshi, no, si ni dia cima, si dia miri dari jaya orang naik. Si miri dari siang siang koma, lian suan si di, ha, tu dan si dan temari di, si ya di ni mukum, yang yang sana jaya kemudian lu, ya suami ha. Si kat sini ya mesti u, hola, yedah buat yang apa si kat yang yang sana canda le. Daga ujian orang kan ya jujur orang cium esok, tu yang aku canda di jenah si mula koma yang yang sana canda lah. Hada mula, ini dah jemur cahaya ada tu jangan sih mian mian ti le, sih gua mati yang lu dah ka, aja mian jua no doa, we sih dah macam muri mui nau caw caw ni, ada sih gua mati nyimu, ho ya lah, dah jangan tu dan sih dan temari di sih ya ti nyimu gua mian mian sana jaja ni so ya, ya dah buah ya, no, ini cahaya kau suah ini macam leh luna, saulan nama sih mida do siang siang goma, leh suah sih di suan sih mian na. Muka orang wajib betir betir. Jeda aji dia buku ye, mana alama cilene de. Ho ya lah. Kena doa. Ayuh suri soalnya dua sanjim pepo. No. Doa kah. Ayuh ye gup sesim eh. Tiwaan eh makahu. Nawa wasya biro ala ayuh suri piama doa aji dia lo. Nama dia aji dia lo. Aku dengan cikau nama biye lepe. Bu biro cikau ne ne thadi aku. Pandi oma. Daga ayuh ye lapa bu dekang dia aku turang ni ala jauh de. Tawa bau ya lah. Di kandian yang pada biru zengaro, orang abjojin ni, abjojin abjo lai umai. Haula, no dechu no, milih lari, pilih lari, kelili cama papi no, oni rasi de. Mina medula solat dure, pina medula solat dure, pa durong solat urari jijui dure. Senaji, teridaji, no dechu milih abjo lai umai lau, pilih abjo lai umai lau, tadi mija malah ni rasi de. Mina le Tu dalam, tu le, fine le, tu le, tu lo tu ni lah. Tapi lah, nali kau nali, weh, jue biro, tu le, ke. Tawa le, shuru, tadawa ye, kandeya. Eri kanga barang lume ye, doa ane miam jeda ane miago tiga, sinyo nama. Haula, tajau. Lensuan sedi, suenci mienna. Dega matui lali, jema sedep jadi mienda puamu juri. Haula, dega matui, bawa ye nausung ecchi. Lurain caw yang nyale, thila nyale, no ngas cubya simbya jimya tiha malah, jumnya ne buat aku mian caw tua lima lah, di dua kan yang sihir lurain mah, naga ne pada biro senaja le kama dah mabahula, bahar, no dari ka
ပြည့်စုံစံနဲ့လည်းဖြည့်ရှင်လို့ရတဲ့ပြဿနာမဟုတ်ဘူးတကြွထားတဲ့ပညာတွေနဲ့ဖြည့်ရှင်လို့ရတဲ့ပြဿနာမဟုတ်ဘူးကိုယ်ဘေးမှာရှိတဲ့ကိုယ်ဘလောက်ဖဲချစ်တဲ့အတိုင်းဝိုင်းဘလောက်ကြီးပဲကောင်းကောင်းဒါကိုသူတို့လည်းဝိုင်းပြီးတော့မရှင်းနိုင်ဘူးဟုတ်လားကိုယ်ဘဝရဲ့နောက်ဆုံးချိန်ကိုယ်ဘဝရဲ့နောက်တစ်ချိန်မှာဆက်ပြီးတော့ဖြစ်ရမယ်အနာကအနေထားကကိုယ့်ရဲ့အရည
ဒီကနေ့မှတွေ့ရမယ်စိုးရတဲ့အခြေအနေကြီးကိုသူတေချာပေါင်းရှင်းဆိုင်နိုင်မှာမဟုတ်တေချာပေါင်းစိတ်တူတော့မှာပဲဟုတ်လားအဲ့လိုဆိုလို့ရှိရင်ဘဝရဲ့နောက်ဆုံးအချိန်ဟာဘယ်လိုမှမကောင်းနိုင်ဘူးမကောင်းလို့ရှိရင်တော့မကောင်းတဲ့နေရာပဲရောက်မှာပဲเนาะဒါမေတ္တာအားကြီးလို့ရှိရင်တော့အတ္တံဘုံလောကလံကရောတိတဲ့ကြီးကြီးလင်းလင်းမတွေ့မဝေးတေရတယ်အဲ့လိုတေးပြီးလို့ရှိရင်လည်းတဲ့ဥပ္ပတိ
ပြောရောက်မယ်တဲ့တော့ကျန်တဲ့နှက်ပြီတို့လူပြီလို့ဆိုတော့မပြောဘူးတော့သူကဘယ်ရောက်မှာပြမပြီကိုရောက်မယ်လို့ပြောတာမေတ္တာအာကြည့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့စိတ်အကြည့်တွေကမြင်လို့လို့သူ့ရဲ့တန်တဲ့နေရာကိုအဲ့ဒီစိတ်ကပို့လိုက်တာဟုတ်လားဒါကြောင့်တတ္တဝါတွေရဲ့ပုံမှာကောင်းကျိုးချမ်းသာကိုလိုလားတဲ့စိတ်ကိုပွားများဖို့မလိုဘူးလားလိုတယ်ဒီနေ့မှဦးဇင်းတို့ဒီမေတ္တာအကျိုးဆက်တမျိုးတ
ကောင်းစွာအိမ်မဲ့ချစ်လျက်လူနဲ့ဟောဒီအကျိုးကျေးဇူးကိုလူတွေရခြင်းကိုဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့လူတွေဒီကမေတ္တာကိုရခြင်းတယ်ကိုယ့်ဘောအကောင်းမြင်တာလေးကိုလိုခြင်းတယ်စီးစီးပိုင်ပိုင်လေးလွန်းလွန်းထွေးထွေးလေးနေခြင်းညတယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားဒါဆိုမေတ္တာအာကြည့်ရင်တော့တေချာပေါ့ရမယ်မေတ္တာအာကြည့်ရင်လူမျိုးနဲ့အိဆန်တွေတောင်ကိုယ့်ဘောမှာမြတ်နိုးမှုရှိတယ်လို့ဆိုတယ်ဆိုကြပါစ
Paulo pia dah. No, di sana itu manajer ada malu ko, lalu cakap itu manajer ada matu tuan lah ni dah, dah lula ni lah, nak hala kalung lah. Di je na lulu ko tu macam bu, ang orang lo, ada zaman lo. No, di dalam tuan mien, tuan tuan, pian tuan, dah mau piau tuan. Memilih yang masuk lo, ah ni yang masuk lo, pilih dah, mau pilih dah lemah. Hola, ada pilih biru malu mandi dek kaji lo, memilih lo, meninga, temen le mupan le, bapulo ngau pilih lah lo. Elu memilih kaji, meninga, aman dah imjau lainah. Mereka ada temen ni jahre, wu ni dek kaji lo. Mereka mien biru temen ni kaji lo, ngasi itu biru, mereka pilih dah le. Elu biru dek kaji, meni era mahu pule, ngau mien biru pilih temen sura mesiu le. Di tore mangga ucap ni dek, isan ni dek, kau am siu le. Tak aku saya alang kau ni cewa no. Tua ni dah dia aku, cie cie buamnya dek lo sura. Di tu nanti mangga, dah jauh. Seri api dekat tengah, seri api dekat mah. No senarai pula aku, mian suapya hora dek mah, adi siapa le. Di tu ngah dek, mian suapya alang no siam. Ni dah aku, alang buamnya dek dua jam. Isan ni dek, tu aku caw dek sura, mesiu. No, lugu alon caw dek, keinari dia dong, tu go, macam tu na ulaja le. Ada tu walat isan dia, tak tahu dia caw dia ramsi ujar dia cendera walat tu macam. No, dah yang ni dah aji dia luha. Ko walat bezuo mac caw dek kanza je mesi dulu, ko walat bezuo mac caw ni ada sura kanza je mesi. Ada di caw ada sura dia. Toto jangan saya kau nak kisah dia, toto sesuk saya kau nak kisah dia. Tetap bobi dok jauhnya, no hari caw dah lau caw saya kau nama si bulu dah, jauh je no. Caw ada kanza je jika, makau lagi dah suraji itu tuji je je no. Kau tu mian caw ni ada surai kah, senama no. Anu solusi, kau tu mian kah caw ni awal ni melaut temu bang. Hula, kau tu mian kah caw dulu, tu mian le kau kah caw ya awal ni naik macam kau mula. Halo halo, benda aji ya me. Kau le tu mian caw saya melaut. Asal kau tu dulu kau tuji je ni apa caw mula. Hula. Alu betul betul aku go, bama caw saya caw mesiu, alun alun lepo bama biru, alun dia mac senda mienya sesanji lom sunai mula sunai ni. No, tapi lo ujono, naga dari sendi ya cikem ya numu go jare sura ubiora. No, luri ya cikem ya numu go jare sura lebe alun mac tensi jare. No, esok biar lekang, tap di caw ya leka alun caw saya kau ne. No, si anak naya tengejian, rosa malam menda sura sire. Alam esok biar Di malam menaruh ya time jiwo yang dua leh kajarannya suapnya aga kau lonji lah, kau lonji leh kajar terus wah, di dongah, no holo, parlimen demokrasi seni cendawan leh nainga, meh di nainga, ya suapnya aga yang korang macam lah leh,
Kau lom time ni dah siwe sumpah je cari. Kau macam cium solusian, dangui ngaya. Hola, rak kau lom dapat dua biji sumpah je cari. Eri rosa malam ni dalam ni sofia utah jual apa? Nau dosian anak ni tu dek kacau dosian anak aga, no, ngedeng ngedeng suruh. Wanda ayah, oh rosa main lah dek. Oh jadi nama tu mahu main cium dah kau ni. Elu biar dek kacau rosa apa biar orang suruh. Siapa anak anak dek tu biro. Jadi nama tu mahu cium lu latu dek mahu dek. Melayan tanya kah masuk lu lara dek. Hola, elu biar dek toto ku si macam madam si doa dek si anak aga. Elan ni tu lep jangan doa bilas suruh. Mian sofia jigo tan doa dek si anak aga. Mian sofia dek tu biro jadi ngedeng. Rosa malam mena cikga nyamjen nyari siwa deh, tapi macam kulolos itu, itu lupa ni deh. Tapi jom Rosa aku tada naro aku cinyu deh, pokok dia apa sih omnya suap ya, lupa lu ya mesuain, lupa balu, tak buzar deh, lupa suja balu, tengah je endua. Ada omnya suap ya, apa mesir orang suro. Ananare Rosa aku tada naro aku cinyu bu, deh lupa deh, ngama bahke kema mesiwa ur. Ada omnya suap ya, balu le suro. Terlokal lomye poma, pihaknya dalam ni dada ku jodohin biro. Adi rosa malam mena terurai poma, pihaknya dari ku pung biro, pelai deh, pihaknya pulai deh. Ada rosa bapsi tu orang cula, no, maip jauh deh, nuange lu beri, no, debu debu opiro, maisha ni deh, maip nuama yu, laisha ni deh, nak lili pausa lili lu. Longkong deh umah, no, di umah ka, taka nuari ni debu deh lumba opiro tingu, haula. Nadodoh ko doa ini punya curi balik pihak pihak jungkan cut orang mai mesiu saja, haula. Adalah berasa kan mai jauh deh nuali lupa. Ya swapia ko lay syari deh cawan apa. Tui dem jaya ni ko ya swapia bermarung pihak ya swapia bermarung pihak alum baby lo ko syara. Dem ya swapia ni deh cawan oleh TV sura ada dekali kau dem ya swapia di jauh deh. Adi mami ya swapia hore dia ko nabi lo toda bampir deh. Dawale sura. Mereka aji lusi, udara ini cikemu, nitemu, mianumu go, jare. Tanya suap yang mubsi dawal, lo dilo, jolo, meyau. Ya suap yang atom jura le, mereka apa? Kule atom jua sih, adi mereka go bebalu ma, atom jua ma. Hula payah lau, na dila tamari pienya amji lo, na mereka dia di pala payah lau, na mizije bulu, sodo lewe, kule we atom jure mereka. Na atom, oh atom jua naya, jua naya lau. No soal itu dim si naya mula. Si naik mah, beda dia kalau pelai dia lu si mah, mahu, hoya lah. Ii, dah jumpi dah bondro ngandu. Lu dah lu ya chicken ni temu mianumu, no? Risan lu ya chicken ni temu mianumu, ho, biro biro dah lu. Nanti ya chicken ni temu mianumu, hola. Nanti ya chicken musuh ada yang naik deh. Ujian lu, wida khamati sura si deh, no? Ali wida khamati ka, no? Wada thiti yau paya. Nau dah tu, kau nunggu siang biru, yang biru biru. Nau gugur gugur mah tu dah teren tau ni. Alilah biru yang hati gugur kan ni biru, tua biru, dan yang mah tua biru teren tau malu tu segera. Alilah biru tu tapi kiri luar biru, di gugur siang kuar ramai sura. Eri gugur warga tepeng gugur siang ni, nanti mika ngure ni. Alung ngura ramu lu tua mera kajaro. Isin biar cua tau ramai sura ngura. Ngadi mana lu minum apa joshi lu ramu mera. Mereka kata, sembiar di mana sini tu, hari dore mana sini, di wajah mana sini, no nadi, memangnya ada di aman udara ya, Allah mati aku dia, jeda aji biru, niara Allah cianare, mo, kalau sembiar le dua biru ya, no, agung loga, no wah asih biru tu, no sujudnya nyanyi, mati hari hari, siapa umah be, dahji udah biru, mati lu, mati jung lure dua jam, sembiar cua doma solo, nguralu biru ni, ada ni sembiar kan, nauta. Ada biru lila ni mesu nilai biaya. Lila biru biaya cuma dua ramai mesu. Adi nadmi yang gua biaya. Adi lono, adi nama we, ni ye ne, jangan apa sih biru. Adi nama we, perniagaan sana lo sura. No nadi ya chicken ni temnya nunggu gua yang resu dah. Sare ma adi butuh jang lego, tadi uma biaya jare. Hola, tajam pida bondo orang lo. No ino jana, kongswa ime chile luna, oh chile luna sura dalih ubi ubi. Hola. Sangat lemnya si mida tu sangsa guma. No di ni mahu jinu mida aji de pogo go si de mide lenet de. Dari jang dokam yang naik mulu pure ni apa. So tu orang tu orang nata mahu babu lemnya iya wen maya dada orang lu kan senar dem siula. No di lom mida aji de pogo. Adi mida aga kagwe baru la sangsa baru la lu mizya rom siula si de. Anak usaha mah belu umah berong sura. No, dan jaga ini, wudhamu solusi. Bisa juga mah, mianem jile, maya.
Tajaga ini ya, nyago, kagwa naik ne mola, kagwa naik ne. Toto eri ini gu cut dari cima suye no, eri boku nyasura di barim cina mola, cina naik ne. Nadu wuat mendarai cima, nyasura gu cibi do. Tajaga ini ya, nyago makagwa naik ma bulu do jolo, maya. Ada dua nata ma gu balu nyama darau sura. Eri cima dua nata ma di milio ni de cim si delu sura. Ini cuma tuhan mida diu tu, tanya ka ini ko cuta le aje, pilih ni leh. Tanya mulut tu, ni amaya. Tapi bawa yang lain. Ada di ni mahu jenu, ni suami ada juga. Oh, udara tu, tiri maru ya jauh, jauh ya longkau mahu, no. Di jalan le dulu yang jauh ada. No tiri maga, no udara ye kemon lengo, no udara ka tu bala ye lu dego lu de ni ama. No sisi le si, no san kengen, no san temu mesi benar lu naib bodoh. Eri bija ma, tiri ma go, tu yau jah tu ngah biru pira. Ni jah la rek kajero, udara ya yau jah go beh, tu yau jah lo teh ne, tiri ma ga. Hula, nau yesi ga ni jah rek kajero, di tu ya yau jah ga udara go ci biru. Oh, mai dek dek mai ma, si ding chanda tu lau biru ni ramu kanza beh ne. Nau di jah ni go beh biru go tu jua ni rasu ci biru biru na. Era go tu wa, dem yau teh lo biru, wane tu biru. Eri udara go balu dong sura, thobab. Pupu ini nanti apa biro launa, hula. Adi la launa me sura boleh tio, udara. Oh, di mana ngapu ma launci jumia itu jauh ngap jaji kuduri loya de. Do ngah tu boma jeda mepiayu malusi. Adi thoba siri ngapu ma buwan jidi. Nanti saudara le tu pa de. Jeda le laun aji. Dajau thoba buleh tu go ma bu launci yo. Tapi jeda aji lo, hula. Hei, dari ubi aja ada orang kau nak apa? Hola, tu tu, nauta ujian uga. Di dalam mempunyai formula ajar buat dia supaya hobi yang dahre. Nampak kau subuh mata udah surai ubi aja lo. Nampak dia ajar sedem yo surai gua di laut ne. Jajaya orang apa? Hola, dari kau subuh mata udah gua lewe ujian lo. Selama ubah masa video dia hoda dahre siapa le? Adi dia malah adizi hoda. Aku lewe mami dalam do adizi pe ubi aja ni dah be. Hola. Ada hari kakak subuh mah suraga, kakak subuh mah suraga, sla ubah mah lu, ada ibu ya le. Nah hari itu dalam sebola ya jenya jangan, namanya suapnya le dega. Moli ya pekuna suraga yang dapat sih le. Hari yang aku pekuni mari ne londe ama acuan wene jeni le. Pekuni mari ne change, nah londe ya terus jeni jah le. Pelau ti jeni dong suraya. Nah pekuni mari makau nyam joye hari yang aku sih do le. Ada lupa tefakal lepas mori ya fakuna makau jangan biar yang begini dia si doja le. Dia dia otih makannya aku poli. Hula. Ada lupa sih dah jiwat bapa macam manti jadi yang nori kami suap ya aku tak biro shout. Shout kami suap ya aku di fakuna aku kobiro. Dengan di lupa jadi ada hautalah lumi. Mere kajero tu ling lumi ya. Malah bapa ya lu shout le. Lu shout dek kajero kami suap ya aku. Fakuna aku dia horau. Si dah fakuna le. Seungji muna tadana bong wain lah de ten lupa ku adwa di lo jahan ni adwa di lo psiya lah maten dom no dhamnyo ma psiya ten mo adi ma miya swabhya bhaabyo dong sada adi bheku ni maari ku hore ne ye miya mao mawe te chalo poko rega no kee jame seung cha jame soya ne ye si te ma phobya mu ma psiya ten mo no ten miya nore bheku ni maari ye ma kongjong ten si ma la byo re soya ten mo lo sen na te nong sada Ngaya si mempunyai siapa, ngaya nuga, siunya ni sekali, macam macam siapa, cima le, ejen ni jeda dia aku dah le, ngapsi si mesubro, eh tu luten cia mehir le. Nak kaya mah jora dah mampu, nak tuh si malah jora soen, dah mah eh tu lumiu cia mehir le. Eh laut ni lah sura makau le, terus dia udah bogo wa, ni ya bekuni mariko, nak lene pung me, daun kene tu me, nak daun ne jai me. No, no, lonsun dah ni kau me, dah ni ya sih, ni ya mian mama, aduh lo lu ni me suyen tau ma, ten sih deh ma, toda me piao, me piat deh mo, toda toda me luar lagi siao, no, senaji no, ngaya sih me pahup yang siao, no, ngaya nuga jungnya ni sekarang me tuas siao, me dah dia aku dah ni piat si me lo, ten ha aduh lu cia me de, lo senaji, no tado hari suraga. Kau la biru doka bermasih doa mahu kau mian nuda duri kau la doka bini lepas itu sehingga doa dia apa? Ada kalau macam ini ya buat mahu doa dari siapa dari mana? Ada lepas si bandku ni nampak ulah. Kau kau dah yang lati kau lo mahu hu? No ladai si lo lati ina le surat buat mahu la. Eh, kau dah main kau lati lo kau apa? Apa dia dah?
นาอะไรมีอยู่เลยมันนายาวูลมยาสวาเปียหอหูล่ะนอกจากเสบียดมยาสวาเปียเจ้าดงสุดอ่ะเอริบิคุณีมาเรียเนาะจูเมริโอลูกดาบุมสุดาเนี่ยเนี่ยจูเจซูเมเนี่ยมะกองจังโกเนี่ยเสียมาลาเจ้าหนีเรศูนย์ดาวเนี่ยฮะพบยันเนี่ยเสียมพิเดมุจูเนี่ยเนี่ยสกัดเนี่ยหนูก้ามาทวดเดมุไม่ได้เดียกูทานเนี่ยท่าเดนเนี่ยหูล่ะนอกจากเนี่ยมะกองจังโกเปียวยุ่งยามะกาเวเนี่ยเต็งกูเล่นเนี่ยปุ่มเอ นอกจากนี้ถูกไหมโดนในใจไหมถ้าในคู่ไหมช่วยยันดาวเดี๋ยวฮะพบยันเนี่ยสิไม่พิเศษเดียวมือเดียวอ่ะเราที่มีสวาเปียพิเศษจริงๆนะเนาะถ้าที่เด็กๆมาดูอุจิโนเรื่องกูเนี่ยพิเศษเลยไม่ใช่เลยแต่ผมอยู่ในอุจิงาพิโยนี่นะเนาะมาโหอุปชิลุพิโยนี่นะเลยมาโหเด็กๆมาดูไม่พิเศษลุพิเศษเนี่ยนะเลยมาโหไปลุยเวชเนี่ยพิโยนะมีสวาเปียก็เราเอร์เราที่พิเศษจริงๆนะสุดาลีกูเป็นตีเด็กๆนะวะจันทร์ก็เราโกยงจีนยงจีตลอด คนนั้นเลยยันนั่นเลยแต่เราคนไหนไหนไหนแต่เราก็ยังเชื่อตาจีดีจ้าจ้าอะไรกันจ้าจ้าอะไรกันหรอกว่าจ้าจ้ามาบ่ถ้าเราคบมาไปมุดดีเลยแต่อุจิโนก็เราพยายามดีลูกเขาทำอะไรสุราลีกูเบ่จบยาละบ่เฮียละอันนี้มันยังสวาเปียเขาบอกเลยกูจีเนาะอันนี้เบื้องคุณีมาเรียมาเก้าหน้าพิโอลุยายลุนเนลุบ้าเวลลุลุเต้ดอดาพิเศษเจ้าไม่เชื่อตุ้มยาโก้เอ็ดลุลุลุดอดาไม่พิเศษอยู่เนี่ย ดอดาไม่พี่เอาดามยี่ใครนั่นเองมาโหกูลาบโยนี่เรื่องนี่เรื่องส่วนต่างมาพาร์เร็วดอดาไม่พี่อ่ะอู้ดอกยาสวาพี่ได้หอนเอาละเอ็นรู้เขาบีดอกยาสวาพี่ก็นับบาบโยบยาดองสุดอย่างนู้นเด็กนับเพื่อนกูน่ากูชี้ท่าบีดอกอะไรจะเราอย่างนี้กูขอร้องยาสวาพี่ก็นับหัวดงอ่ะอย่างนี้ฮะสมาร์ดเลยเด็กนับงาสมาร์จะดองมือหัวเด็กชุกิสารีกูตรีลีบีไล่ด่านเนี่ยดองไล่น่าจะเรียดอ๋อสมาร์ตันเด็ดเท่าสารุจี ดูเลี้ยงช้างนั่นเองอาเองเลี้ยงสีเลี้ยงจะมาเองเลี้ยงเก้าเนี่ยน่าเลี้ยงเก้เนี่ยปอบาร์เด็ดตัวเล็กเด็ดพิษเล็กเด็ดเด็ดแท้ๆสารุสีแต่จะมุลุดเนี่ยนู้นเลี้ยงแต่แท้ๆสังอาแต่แท้ๆสารอะไรอายุช้างน่ะอายุสีว่าบุงอาตีจะบอกยาเลยเต้นนู้นเลี้ยงแต่แท้ๆสารุสีน่ากินเลยไหมปอบาร์เลยไหมตัวเล็กเลยไหมช้างน่าเลยไหมลูกยาสวาพยาฮอร์อย่างเนี้ยแต่แท้ๆเป็นสารเลยแต่ที่ไม่ยุ่งไม่เบียร์เลยสมัยเดียวมันรู้เ
ပြောဆိုဖေကဘာပြောတော့ဆိုတော့ညာတို့တဲ့အကုသိုလ်တရားတွေကိုစွန့်နိုင်အောင်တင်တို့ကြိုးစားကြရမယ်ကုသိုလ်တရားတွေကိုပြည့်စုံအောင်တင်တို့ကြိုးစားကြရမယ်အဲ့ဒါမှသာလင်တင်တို့မှာကောင်းကျိုးစီးပွားချမ်းသာနဲ့ပြည့်စုံကြလိမ့်မယ်ဥပမာအားဖြင့်တဲ့အင်ဂျင်တော်ကြီးတို့ရှိတယ်ဆိုကြပါစို့အဲ့ဒီအင်ဂျင်တော်ကြီးကိုကြည်ထွားအောင်ပြည့်စုံပြည့်ထောင်တဲ့ဥယျာဉ်ဘုရားအင်ဂျင်တော်ကြီးတွေက
ကောင်းမင်းတွေလည်းရှိမယ်ပေါ့အဲ့ဒါအင်ဂျင်နော်ကိုကြီးထွားခြင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအဲ့ဒီကောက်ကွေနေတဲ့အစီဩတာကင်းတဲ့အင်ဂျင်မင်းတွေကိုအကုန်လုံးမပြစ်မှာတူးစွာပြစ်လိုက်မှာခုတ်ပြလိုက်မယ်နောက်တန်မာတဲ့ဖြောင်းစင်းတဲ့အာအရှိတဲ့အင်ဂျင်ပြုံတွေအင်ဂျင်မင်းပြုံတွေကြီးရွေးချယ်ပြီးတော့ချန်တာမယ်အဲ့ဒါကိုလည်းကြီးထွားအောင်ပြုစုမယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီအင
Agudo, sure, and yen be a bay a lane a cow day over loops of Lodo. No baby life on Lodo. Gudo, sure, and yen be shall send it a sheet a penny over loops of Lodo. Miram yaw bevo, Lore, Ramia Sophia Pede, Ubamawe, Hoyala. Anyone just of ya? No, the Uma baby's number, not chap. Not a mere daughter, Majijavo, Sodago, Ude Biro. Yes, of ya, Sabiro Hore. Ella got the chain, no, I'm ship jacket, ship ya little cool. Yes, of ya, Yam Jobia in it, Hobbiana. Yan, no, let the chain onga. We did he gas with it. A mule gone to meet the young she did it. Any ancient ma, we did he gaha, 2 years ago, 2 by 1 gemma, Name gone tote, but don't name to don't show up. Alone Nunyan thing with it, Lou. Hola, alone Yanchan, Lou. No, Dilomu Name gone tote. Alone Ninja, be alone thing with it, Lulu, Name gone tote. Dina mega take jire kajero. Eddie with he guy, Emma, a sala yaya, look and some your bayare, Kali, so that Joma de Oshie. Eddie Joma Kali Gabasina lesser. Oh, my yet sent the Kemaha, alone Name jire. Nunyan thing with it, Ninja, and Ni Edelu, Name jire. Magabe a sala yaya, look and binilu, Duba, Masi, and now she's Yamapillo, to Dilomu Nina Nala. Hola, Tamamaho, Maga Dumjave, and say to Zari Pandimation, or to sing me to Ben Nimala. Rao ma san ji jin le. A la ne ba lou dong so ra ka li ga. Nau ni ma ne ja ro. Nau so do tha ni ja ho ma tha ho.
เนี่ยมีมาถ้าอดอชินตะเคมาลาเมราบอกาลีบาบุลุดีนี่เนี่ยมีเอาเอ็นนี่ล่ะเราลงไปพระเจ้าสิรงสุดพระเจ้ามามีชีวาหูเรื่อยเช่นลูกเอ็นนี่ล่ะอดลูกโยเลเดียกาจิโรวิริฮิกาเยมีนาจะเช็ดเย็ดตัวเลยเย็ดบีโรหัวเสลบีโรบ้านบีโรทัดตัวอดอกาลีกาบาสินังโอ้ดูอชินตะเคมาเอ็มยาดูดาโรทัดเด็ดตาทัดเด็ดตาเวลูเส้นตาเรเร่แต่เมื่อตีจะเอาโนดิเซบีโรซามีบ่ เลยเราไม่รู้เนาะเราเองเราเองจีมิวเนี่ยมันเตรียมมาเลยเนาะเอ้ยแล้วในน้องนี่เลยเว้ยอยากมาเท้ามาเท้าเลยข้าจะรอทีนี้เราจะกัดงานในเจ้าละเฮ้ยกาลีทีนี้วันลุ่มเท้าเราเนาะวันลุ่มเท้าเราเชื่อไม่รู้ว่าพี่ได้ไหมป้ามพี่บ่าวอีกเช่นเราเองนี่เราเรื่องนี้จะเราบาปเชื่อเราเชื่อมุยามเจ้าเนี่ยมันก้าวเชื่อยุ่งมามาเชื่อเชื่อเนี่ยจะกัดงานในตัวเขาเสียสูเร่เร่ปัลลุดีลุ่มเลวอะไรไปเลยเนี่ยเลยบ่เอาละ อะไรเนี่ยอ๋อดูอย่างเช่นตะเคียนมาเมียโตตาทั่วยงยามกาวจันทร์ทันเดือนสกัดเรียบจอดได้ด่าเวลุตุตียาเลยบ่แต่เมื่อตีจะองค์เสด็จทรงสามเอ๋อแล้วเนี่ยน้องนี่เสบีโรเวเอ๋ยเนี่ยมาถ้าแล้วมาถ้าได้ข้าจะรู้ว่าโตตากับโตโรจีนี่วิมาถ้าได้กว่าซะเอาละอันนั้นให้กาลีดีนี่วันลุ่มถ้าเราลุ่มมีโรปุ่มมาเมื่อตัวอามจูบาวุอีเช่นลุ่มเอ๋ยนี่ด่าสุดรอป้ามาบุมาพิโอในนั้นวันนั้นมาชีเรตข้ามไม่โดนเนี่ยเกาะบิดเราเข้าฉาละ
ကောင်းကိုတဲ့နဲ့အုပ်ပြီးတော့အရထဲကိုပြောတယ်တဲ့။နောက်ကြည်ကြပါဦး။ရှင်တို့အလွန်နှုံညံ့သိမ်မွေပြီးတော့ညင်အေးတယ်ဆိုတဲ့ဝိရိဟိကာကိုကြည်ကြပါဦး။တယောက်တည်းသောကြုံမာလေးကိုဖုကောင်းကိုရနေတာပေါ့လေ။ဟုတ်လား။အဲ့ဒီလိုလှည့်ပြီးတော့ပြောတော့အဲ့ဒီတေကစပြီးတော့ဝိရိဟိကာဟာကြံထန်းသူတိမခံသူခက်ထန်းသူဆိုတဲ့နာမည်ကိုရပြန်နေရတဲ့။အဲ့ဒါကိုမြတ်စွာဘုရားဥမာပေးတာ။ရန်တို
ตัวเองเนี่ยมันตุยที่ลูกนุ่งยันนี่จ้าตีมวยนี่จ้าละนี่อีเดียลูกเทนี่จ้าละเจ็บเจ็บเลยพี่ว่าไม่ชัวร์นะสิ่งดูเสียมันตุยที่ลูกตัวเอเอเลนี่นี่จ้าละสิ่งดูเสียด้วยพี่ชัวร์นะสิ่งดูรอดไปเด้อเอาละอะไรผมจะสอบเบียบ้าเสียบเบียบอย่างนู้นชัวร์อย่างนู้นเด้อจะช่วยยันนี่ฮะพี่สิลีว่ากูลุลูกกูยันนี่ลูกพี่ลูกชัวร์ลูกเข้าในรายละเอียดเด้อไอ้ลูกสั่นเด้งกันจังสิพี่สิลีว่าลุลูกกูยันนี่ลูกพี่ลูกชัวร์ลูกเ
ပြောလို့ရှိရင်သူဟာအပြောလို့ဆိုလို့ကောင်းတော့မှာမဟုတ်တော့ဘူးတဲ့အဲ့ဒါကိုအရက်ထဲမှာတုံနှုံနဲ့အတုံနှုံနဲ့ပြောရရင်တော့ရနေလို့ကောင်းနေတာမရဘူးဆိုတာနဲ့မကောင်းတော့ဒီလိုလူတွေအများကြီးမရှိဘူးလားနောက်သူတို့စိတ်တိုင်းကြသူတို့အလိုလေးဖြည့်စည်းပေးနိုင်ဘာဖြစ်တော့ကောင်းနေတာနောက်သူတို့စိတ်တိုင်းမကြတော့ဘူးသူတို့လူချင်တာမရတော့ဘူးဆိုရင်မကောင်းတော့အဲ့ဒီမေကုံကကိုကိုပြန်မေးတဲ့နာဟုတ
ဒီလိုမျိုးဖြစ်နေတဲ့အခါကျတော့ဘုရားရှင်ကအလုံးမကြတော့ဘူးဆိုရင်တော့ဆက်ပြီးတော့ကောင်းနိုင်အောင်မလားဆိုတဲ့မိကုံလေးပေါ့ဒါကအလွန်တွေးကြကောင်းပါလေဒီတုဒ္ဓမဟောထားတဲ့အချက်လက်တွေကဟုတ်လားအဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားကပစ္စည်းလေးပါးရလို့ဆုံးမလို့ကောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုဆုံးမလွယ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လို့မဆုနိုင်ဘူးတဲ့မရလို့ရှင်သူကောင်းတော့မှာမဟုတ်တော့ဘူးပေါ့ဟုတ်လား ဒါကြောင့်ဟောဒီလောကကြီးမှာဘယ်လိုစကားလမ်းကြောင်းတွေကနေပဲစကားတန်တွေကိုကြားရကြားရတောသားမဖြစ်အောင်ထိန်းသိမ်းရမယ်အဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားကတရားဓမ္မတို့ဥစဉ်တို့ဒီကိုရောက်လာနိုင်တဲ့စကားလမ်းကြောင်းကြီး၅ခုဆိုတာဟောတယ်နောက်အဓိကအဲ့ဒါလေးကိုတော့ဥစဉ်ကမှတ်မိစေခြင်းနဲ့เนาะဘယ်လိုစကားတန်တွေပဲကြားရကြားရတော့ဆုလိုတာကစကားလမ်းကြောင်းကြီး၅ခုလို့မြတ်စွာဘုရားသုံးတယ်เนาะစကားလမ်းကြောင်း
တင်တော်တာကိုပဲပြောမပြောတင်တာကိုပဲပြောမပြောတင်တာတွေဘာလို့ငါ့ကိုလူကြတဲ့လားပြောတာတော့လို့အဲ့လိုလူတွေကိုလိုက်တမ်းပြီလို့မရအောင်သူတို့ပြောကျင်တာပြောမှာပဲနော်သူတို့ပြောတာတွေကတင်တော်တာတွေလည်းပါနိုင်တယ်မတင်တော်တာတွေလည်းပါနိုင်တယ်ဒါပထမလမ်းကြောင်းဟုတ်လားနောက်ပြီးတော့မှန်တာတွေလည်းသူတို့ပြောကျင်ပြောမယ်အမှန်တာတွေလည်းပြောကျင်ပြောမယ်ကိုအကြောင်းကိုဒါသူတို့လူတယ်လို့ပဲလေနောက်မှန်တဲ့အကြောင်းအရာက
ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားရောက်လာနိုင်တယ်နော်ဒီစကားလမ်းကြောင်းတွေကနေပေါ့ဒါတွေပဲရောက်နေတာပဲလေဟုတ်လား
เออนุนุญาญญ์ติงติงมูไปเปล่าล่ะเลยสิ่งสิ่งไปนอกอจูจองไซต์เนี่ยนอกอย่าเปล่าเลยเนี่ยเปล่าเนาะอดีตเวสี่เดียวจะกลายกูเปล่าจริงเลยเปล่าไปถามว่ามูบาอจูจองมันสั่งสั่งลุไม่อะไรบาดีเวมันไม่สี่อะไรเปล่าล่ะเลยสิ่งสิ่งไปอะไรไม่รู้ก็ไม่สี่หูละนอกอจูลุรีเดียวจะกลายบาดีเวมันไม่สี่หูแต่ไม่ดีคำพิจารณาทางเนี่ยละไปพูดตามหมดละบาดีเวมันไม่สี่หูอจูเดออจูจองมันไซต์ผู้บ่เนาะตุลุปยาเดอจองปยาเจดีก็กูรวยดีจีไป เอาล่ะอันนี้เราจะทำอยู่ในน้าท้องละอันนั้นอากูตัวพิเศษเดียวเขาเดาหมดละทวีเม่แต่การทำดูอุจิโนอะไรกูมาลานเนี่ยรู้ตาลุเมียสกัดลานยองยี่อ่ะเนาะยาวลานในเนี่ยด่ากะเอาล่ะอันนั้นเราได้เป็นสีดาเรียบเยี่ยงเลยเปล่าไหมได้เป็นสีดาเรียบเยี่ยงเลยเปล่าไหมเนาะนับไปดูเม็ดด่าเดียเนี่ยแต่แกกูจะกูโลลาลุเปล่าอะไรสีเย็นสีเม่โตด่าเนี่ยจิมาบีโร่มาเข้าในสีเนี่ยเปล่าอะไรสีเย็นสีเม่สกัดลานยองเป็นเจ้า งาเจ้าอันนี้สกัดลันยองนี่งาเจ้าไต่ลาบิช่วยเขาเนี่ยอันนี้ท่าดีเนี่ยเจ้าเห็นเนาะเนาะเขาหน้าลิบชิบัวอาจจะไม่แค่เขว่าแต่เมื่อเขาเนี่ยอันนี้ท่าจีงานแบบเจ้าลาบิช่วยเนาะเป็นโลนี่ไม่รู้อาจจะเจ้าสิ่งตัวจาระมาเว้แล้วเดี๋ยวตัดจับเช็ดจัดดีทีเนาะสิ่งตัวจาระดิมชิบัวละชีเร่เดียวกูเดียวยันเสียจามะช่วยจามะยักจามะเนจามะอาจจะเจ้าต้องพิจารณาวะเนาะดมยศว่าพิจารณาอันนี้สกัดลันยองนี่งาเจ้าเนี่ยมา เป็นรู้สกัดลันยองอาเวลล่ะงาดีงาเยสิกุมาพบยันเสียเอาไอ้ที่พบยันเนี่ยสุดเลยต้องนองในหัวเราเว้ยอุจังอาตบเจ้าเลยพบยันเนี่ยสุดละฟ้าเป็นโอชินิกาเนี่ยบิดอบยองตัวละนั่นเด็กว่าเมื่อเช้าตรงว่าสิกิเลตุตุเอสิทินยิงยิงเลยเว้ยเจ้าเลยอาวิสุดานะมาพิจารณายองตัวเหรอยองดีดานะกูเป็นยิงเลยอะไรลูกกูไม่เชื่อลูกเชื่อเขาเดาหมดละนั่นหูรู้จังบยองดีรู้จังบยองจังมีมิวจัง ยาวเนี่ยยิงเนี่ยลูกกูไม่เชื่อถ้าจำยศว่าเปล่ากูยังสิกูมาพบยันเสียกูยังโนก้ายุ่งยันเนี่ยสกัดเลยมาทว่าเสียกูงาดีตัดตัวเรียบออกมาองค์โยชันดาวโลลาเรมิดดาสีเนี่ยเป็นนี่เนี่ยองค์จุดามิสุเรสีเนี่ยเต็นโอเอ็ดรูจิอาเมลุยศว่าเปล่าเดี๋ยวถ้าเกิดเส้นนั้นเดี๋ยวลงเข้ามาเลยยาตัวเพี้ยนสิดูจาระสุดาดีสกัดตานิโอจาบีโรดูจาระเป็นยาเลยเขาเดาหมดละ เส้นนั้นจีคุณเอาไปมาเมื่อสอบเพียร์เสียบีโร่มาลอยเนี่ยกูก็รับเชื่อเมื่อสุดลองซีมาดูเนี่ยลมเยอะสอบเพียร์ห้องมาเอาล่ะแต่ไม่รู้จู่มาเลยล้วนเนี่ยรับเชื่อเดี๋ยวสุดามีชีวะเอาแล้วดูเนี่ยใจด่างกันแต่จีลายยังขยันแต่ละมาขยันว่าเอาเล่นเนี่ยรับบีโร่ทูดาปูดาพ่อมาเป็นข้าขยันหูดูมาขยันว่าเอาเต็มบีโร่เขาเดาหมดละแต่ไม่พอรู้สิ่งที่ดูเนี่ยจ้าเนเนลีโดจะยังดูเนี่ยจ้าแล้วไม่เบียวร้าก็มาขยันในนี่ละเบียวรู้กูก็
How the mola? Tajam Yasua Biaga. These are garden in a pot of beer, Ludi Dora Piera, Miano Lumia, these are garden, they would not be beer, holy or the Lalo, Dagara Uzinga, Sena Giao, Sagar Lanjang, Jota, not Nam Yodam Jota. How yella? Tajam beat the Bond Rondo. Bello Zagada, even Hajajin, they should Tumiao, Cotincho Lumiao, Juche Gumishiu, Lajinaga Lame, Pioniari, Pioyame, Bari Pio Pio. I say, Papian Ziavo, Naya Noga, Union as a Gamatra Ziavo, Namidam, Piaziavo, so the Sine Palomero, Lichiame, Yasovia Lohor, Hola, Edimam Yasovia, Midan de Aji on Lichiambo, not Dai Dona Niama, Pay a Dinda deep shit on Lichiamale, so I will accept the Uma Bede, not Didi the Naga, Loma, Midan de Anapata Biro, Miamara, Tidana de Cuba. Alone like Naya Ling Meshure and the Ina Ujino Pyora Maho, no? So the Galapio Gavi Hola, Dilori Hodara Shire, Surakube, the Dia de Jena Pieno, Coparmina, Coblauti, Luna Mele, Sura, Copo Mabe, Muti Mabo. Hola, Eddie Mamiaswa Biabasa Hodaron Sura. Yano Ludioga, not Bobiane, Chienone, Jula Biro Balonso, Migo, Ture Swale. Two swabby editing music or my tweet, tweet, net ding, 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 Oh, Eddie Uma Dime, Tenoa Leves, Galan Yang Yingam Unit, Twila, Jonah Kama,
မေတ္တာမပြည့်စီရဘူးမေတ္တာဘလောက်ထိမပြည့်စီရဘူးဆိုလို့ရှိရင်ငါဒီမြေကြီးနဲ့တူတဲ့စိတ်နဲ့နေမယ်ဆိုတဲ့အနေထားမျိုးတွေဖြစ်အောင်လေ့ကျင့်ရမယ်တဲ့တော့ပေါ့လားဆိုလိုတာကကိုယ့်ရဲ့မေတ္တာပွားများတဲ့အလေးချင်းတွေကများလွန်းလို့နော်ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ထဲမှာမေတ္တာတတ်တွေဖြစ်အောင်ကြိုးစားအထုတ်နေတဲ့အနေထားတွေကများလွန်းလို့ဟုတ်လား မြေကြီးကိုမြေကြီးမဖြစ်အောင်လှုပ်လို့မရသလိုမျိုးထိဒါကဓမ္မတို့အရှင်တို့ရဲ့ဖြစ်နေတဲ့မေတ္တာလေးကိုနော်ပျက်စီးသွားအောင်ဖြစ်စီးလို့မရတဲ့အနေထားမျိုးရအောင်ကြိုးစားရမယ်လို့ပြောတာလွယ်ပါမလားမလွယ်တော့လည်းပဲပန်းတိုင်တော့မထားသင့်ဘူးလားထားသင့်တယ်နော်ထားသင့်တယ်ထားသင့်တယ်ရာသလောက်ကတော့စပြီးတော့ကြိုးစားကြရမှာပေါ့ဟုတ်ရဲ့လားဒါမျိုးဆိုတော့ဘုရားရဲ့နောက်ဖြစ်စီခြင်းနဲ့ဆန္ဒပေါ့
diauga. Oh, si jiri ne sok dan ini jula biro, pabio dong suro. Hari kau ngeh, nga ajuh ji me, si che me. Di akata kau ngeh ne gu balodo. Ajuh ji me, si che me de, pshinai mamala, pshinai mo. Pshin on du juza me, shwin du be bimba me, du be siye me, da pshinai ne kisha. Oh, hola. Eh, lu be, sanji me sekari ne tuila, dota pshisya, jong di chung la re sulu shiye. Madodam si siabu, si mepau bian siabu. Madi kongin net ture ni tamu pio. Kongin net ture si miu yao, maju zame. Ngaboma bama ajahatian doa on lulu, mea siabu suri tabo miu. Long kongin do teno di umani di haula. Na, senano, i daga dudi am ya suap ya se biro biro uma. Naudi kuwa babio bian dong suro. O ludi auga. Mie chau di kau ye chau di usu si biro mi shua. Alahu jenuh mian misu lo sahaja lo tungun ni. Eri mian tau ni, no misu dah le mian misu kain biru. Kenga mian aku ngah supo si me lo tua cungwa le suja pasu le. No kau ye mian ni mian aku kalau me supo si me le mian aku mida ing lo kali mian di suang buat doang mida ing lo. Tapi naik bawa la, tapi naik bule. No elu lo we, no si tu si ane dah ini tu dek kama ku ye si ku metu am jeda dek ku mabje am. Kenga ne dure si miu pshi ao, chuzaya me lo, ya swabhya, sabiro umma bheera. Umma aine ma bina kushita, tongu shita ao, nyeji go mjeji pshi, mpshi ao lo lo, mayyata lo. Na kao ngengo seji lo, mayyata lo, kenga mye go, mine supo ao lo lo, mayyata lo. Hawla, nao tche jada pa bheera ao, alo nunya ao lo dhare, chongji ee sula shire ea. Na chongye ashi konga alo nure, alo nunya. Jauh pada, no. Wagwan lu pihat doa, apa apa tu ya cibiro. Yang dua ni deh, di cawiy ego. Di cawiy ego, di sini ada pokoknya. Nada do do, ujian beru ne. Hari cawiy ego, ngah adang tua orang lu macam tu, adang ada tua lama, mahal. Hula, ada cawiy ego, adang tua orang lu lu, mian lu miu. Nada dalam si siapa si tu jangan cung labi sura kamyu ma. Oya si dia ma, dalam si orang pop jamu si orang. Jauh ini ini dulu semu ya orang jual yang mereka, oh ya lah, umat mana cedok, lejat jual itu, alam yang suapnya jual biru nama, ni gong jual bahagian orang cedok, yang lalu dek, lusuh tu kuriaga, no, ajuh ne petet dek, luaran, no kuiye ciri ledo enga sebai ni gu, siapa dek kaba, dek alam yang siapa kaya dek pokok, si tu mi me doa siapa macam, orang ayah asoma gu. Lain ayah meyakfu de. Soalan apa sih kaya lo sih dua mesuain lo. Adi pokoknya ngaya semua gua lain ada lulu so naik mood de. Adi lo mewip sih desuain lo sih mudu ano cuzaya ume lo laut timnya suapnya jora. Lo sem mera begon lego udeng ada baca lawa. Apa jora dong sura? No. Adi lo suara ane tham yuri cungya lah sura tapi mewip suapnya gak mera. Hula. Sulu raga. No suara sekarang yang ni dia, tapi nama ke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 k, yang ni jantan ni dia tamu tu itu lah, lu mera, mera yang ni apa macam, macam tu bahu dek. Sekarang ni no, tadi aku uzin aku sudah baca jiwa biru biru lah. No bawa mah, doa dia pilih ni jadi, tiba kan naik mudi pilih ni jadi sura. No tu jauh ni ada, cini dia kata, ke sulon lu lah, mian juga lu, mah, kuku apa pilih ni tu, makan naik ni lah. Dah aku pause je nanti, di cek aku nale je nanti.
Now say do ya resura, say do ya, con lo no lo la, tamamo, say me do ya, mani na la ongo, do go do genilu, do ni la la lo me, miadugaro, do go do genila. Lamo doine let do ni la, go lezuma pam, yoda, mumia, and a gibido go do ni la. Hodamola, the kali jar on it, not on bit of a piano, do ni la, cook up bobido do ya in yare tena. Not the internet sudago gime, people sudago gime, dirame, gimea, pamea, jamjini jarim siula. เสนาจีเนาะงาบาชะไล่ตะเลโลเส้นน่ะเนาะเสนาจีเสนาจีถ้าจังไปแต่บ้องตระกอนโหลดาริโกน้าเลยโหลดเลยโกยสิทธิ์โกไก่ลุ้นนี่ได้อาจารย์โหน้าเลยโหลดเลยหุล่ะอะตอไก่ลุ้นได้เนี่ยก็ไก่ลุ้นได้อเนถาก็เนเนโกกว่าซะไม่ไข่มาลูกเปี่ยวเนี่ยนนโหลลุ้นนี่ดาริก็มะๆอะราโกน้าเลยสิเส้นน่ะหุล่ะถ้าจังตะแกซูว่าได้อฉินีจีดิโกยินไซเนียโหลดอดาดิผิดเนียจ้าล่ะบ่ฮู้ยีบูยาอาภิ ပါလီမှာတိမခန်နိုင်မဲနဲ့ပါလီကိုမှเนาะအပြောင်းအလဲလုပ်လို့မရဘူးဒါဆိုဒါမှဆိုတဲ့သဘောမျိုးကြီးစိတ်ထဲမှာရှိတယ်အဲ့ဒါနဲ့မကိုက်ညီရင်တော့စိတ်တို့ဘုအယံတင်မဲဆိုတဲ့သဘောမျိုးပေါ့စိတ်ထဲမှာအဲ့ဒါမျိုးတွေမရှိဘူးလားရှိတယ်ဟုတ်လားဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားမေးတာဟုတ်လားအဲ့ဒီမှာပဲဒီကုန်းချုပ်မြတ်စွာဘုရားကစဉ်းစားတော့တဲ့ဟောဒီလွှတ်လေဥပမာရှိတဲ့ဒေသနာကိုသင်တို့
ကျန်တာဇီလိမ့်မယ်လို့မြတ်စွာဘုရားအဲ့လိုနေကုန်းချုပ်ဟောပြတယ်အဲ့ဒါကိုရဟန်းတော်တွေဟာနာယူပြီးတော့ဝမ်မြောက်ဝမ်းသာဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒါကကဆုပမတုတ်တံကိုနေကုန်းချုပ်တာတယ်ပေါ့အဲ့ဒါဦးဇင်းတို့ဆက်ပြီးတော့နောက်အချိန်လေးလေးရှိနေသေးတော့ဘာကိုဆက်ပြီးတော့ပြောရင်တော့ဆိုတော့ဦးဇင်းတို့ဝိတုဒ္ဓိမေမာလာတဲ့နောက်ရန်ယူဖြောက်ကြောင်း 18ဟုတ်လားတချို့ဟာတွေအကျုံဝင်မိတာဒါကိုတော့ဦးဇင်းတို့မာတိကအနေလောက်လေးပဲပြောပါမယ်အချိန်ကလည်းအဲ့လောက်ပဲရတော့တယ်အဲ့ဒါကိုဦးဇင်းတို့ညောင်လေးပင်တော်ဆရာကြီးပဲရေးပါတယ်ဒီဆောင်ပုဂ္ဂလိကိုဝင်လွှာကြံတနာဟောကြားကံစာမတက်ခါနေတန်ဓာတ်ရှင်ပေတောင်းရံညိုပေါင်းပျောက်ချောင်း 17 ဟုတ်လားဒီမာတိကလေးကိုမှတ်ထားတဲ့နဲ့ဟုတ်လားဒီမာတိကလေးကိုမှတ်ထားတဲ့နဲ့နောက်ဒေါသပေကြောင့်ဒီလံကောင်းများဆိုတော့ဦးဇင်းတို့ဟောထားတာလည်းရှိတယ်အဲ့ဒါကအဲ့ဒီဆောင်ပုဂ္ဂလိကိုအခြေခံပြီးတော့ဟောတာဝင်လွှာကြံတနာဟောကြားကံစာမတက်ခါနေတန်ဓာတ်ရှင်ပေတောင်းဟုတ်လားအဲ့တော့ဝင်ဆိုတာဘာပြောတာလဲဆိုတော့မေတ္တာဇံကိုဝင်စားရမယ်တဲ့မေတ္တာပွားများတဲ့အလေအကျဉ်းကျွမ်းကျင်အောင်လုပ
ဒီလင်းနဲ့ပေါ့နော်လွှတ်ဆိုတာကအခုပြောတဲ့ကကဆုမတုတ်တန်လို့မျိုးဒေသနာတွေကိုစဉ်းစားရမယ်ဆင်ញရမယ်လို့ပြောတာဝင်လွှတ်ကြံတဲ့ကြံတဲ့ဆိုတာကနော်ဒီဒေါသရဲ့အပြစ်တရားဘယ်လိုရှိတယ်မေတ္တာရဲ့အကျိုးကျေးဇူးတွေကဘယ်လိုရှိတယ်ဆိုတာကိုမှတ်မှန်ကန်ကန်ကြံစီစဉ်းစားရမယ်ဝင်လွှတ်ကြံတနာတဲ့တနာတဲ့ဆိုတာ တနာတဲ့ကရုဏာတရားဖြစ်အောင်လဲကြိုးစားရမယ်။ဒါကြောင့်ညှိုးဖြောက်တဲ့အနေထား။အဲ့ဒီမကောင်းကိုယ်စိတ်ထဲမှာလူတယောက်ကိုမုန်းပြီဆိုလို့ရှိရင်မကောင်းမှုထင်လို့မုန်းတာပဲလေ။တကယ်မကောင်းငယ်ဘူးဆိုရင်တော့သူဟာမကောင်းတဲ့အကျိုးကိုတေချပေါ့ရမှာပဲ။အဲ့လိုဆိုရင်တကယ်မကောင်းဘူးဆိုလေလေတနာစရာကောင်းလေလေပဲ။သို့တော့တရားဓမ္မတို့ဦးဇင်းတို့ကမကောင်းမှုဆိုတဲ့နေရာမှာတည်းရက်သွားတယ်။တနာစရာကောင
ဟုတ်လားဒါကြောင့်တဏှာပဲဆိုတော့အဲ့ဒါကိုပြောတာတကယ်တမ်းကမုန်းစရာကောင်းတယ်ဆိုတဲ့လူဟာတဏှာစရာကောင်းတယ်ဆိုတဲ့အနေထားမျိုးကိုရောက်မနေဟုတ်လားအေးဝင်လွှာကြံတဏှာဟောကြားကံစာဟောကြားဆိုတာကကိုကိုကိုတရားဟောရမယ်လို့ပြောတာအဲ့တော့တရားဟောဆိုတာဘယ်လိုဟောတော့ကိုကောင်းနဲ့မဘာမှမရှိဘဲနဲ့ဟောလို့ရမလားမှတ်သားထားလို့လို့ရတယ်နော်ဒေသနာတွေကိုမှတ်သားထားလို့ရတယ်နော်ကြာပြီးပြီးသွားတာပဲဆိ
Now, normally, unless we are going to be able to do this, we are going to be able to do this. How do you do this? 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 ตัตตวะတွေဟာကံသာရင်ကိုပိုင်နေပေါ့မကောင်းတာလုပ်ရင်မကောင်းတာဖြစ်မှာပဲကောင်းတာလုပ်ရင်ကောင်းတာဖြစ်မှာပဲဘာမှမုန်းနေကြအကြောင်းမရှိဘူးကံတရားကိုစဉ်းစားရင်
Yanyu, Pio. Magomu soye, these are Magonapsima baby. Hodamola. Go a county, the same guy, Bama, Kayakanizia, Ludo. Go county, Kona, Jama baby. Hodamola. Tayam Kandia was in our gin, the leve, Yanyu, Pijin at Jandia. Tamita Diago talk with you to shoot on music when it was in Opioni of Ahola. No. Hoja Gansa, Sasuraga. Timida dea nepatelu. Hoja dare, Sati the Narodi sheet, so would two day sheet. Not a top body, the warm you look, Jojavazo. A long common nepoguri, Poguji, a charm. Aozia conla on Jeda Gijare, Tikan Nanyare, Kondo Nanyare, Turagoni, a charm. Yes, of your hotam shiola. It is that Tidanari, would two dorego, Pata, Pira, or Drugo, do you ajare, sine leve, Janugo, Shayamibo. Dale along on the duty at Jango Jalushi, and call the sickly are there, Pilaram. Hola. Hoja Gansa Madaka Nitin Madaka Sura, a number deca, a number deca Sura. No, a summity on Shilia get it, Bandia. Jojanaga Baron Sura. Swim you, Madore, Ludia, on Shibu, Sura, a Mingo, Senaya May, Lu Jojana. A Dilau Shilia get it, Nandia Mako, a cool long moonie at Bogo, the Chinoako, a long chimney and Nugget, Coboma, a long conger at Bogo, Chicade, Tati Jare, Blau Jare, and the Tarungaro, Matiu. အဲ့ဒါကိုစဉ်းစားရင်စိတ်ထဲမှာအနေငယ်မြတ်နူးညံ့မှုကတော့မရနိုင်ဘူးလားရနိုင်တယ်အခုအလွန်ချစ်မြတ်နိုးနေတဲ့လူဟာဒီချိန်တုန်းကအလွန်မုန်းခဲ့တဲ့လူတဲ့ဖြစ်နေတာပဲဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအေးအဲ့ဒါလိုအနတ်မတ္တကတန်တရားတန်တရားရဲ့ရှေးလျားလာတဲ့အနေအထားကိုစဉ်းစားခြင်းဟာလည်းပဲရံညို့ပြည်စီတယ်ဗောမတ္တကနိတ္တံဒါရှင်ပေတောင်းတယ်ဒါရှင်ဆိုတာက မတက်ကနိတ္တံဒတ်ရှင်ပေတောင်းတယ်ဒတ်ရှင်ဆိုတာကတော့ဓာတ်ကိုညံနဲ့ရှင်ပြီးတော့စဉ်းစားရမယ်တော့ဓာတ်တဘာဝအဲ့ဒီမှာပြောထားတာကတော့သူကြပါစို့ကိုလူတယောက်ကိုမုန်းတယ်ရံညို့မပြေနိုင်ဘူးဆိုရင်စဉ်းစားတယ်မင်းခေါင်းကိုမုန်းတာလားလက်ကိုမုန်းတာလားနောက်ခေါင်းဆိုရင်လက်စပင်မွေးကိုမုန်းတာလားမျက်လုံးကိုမုန်းတာလားဒါကအပေါ်ပိုင်းပုံသဏ္ဍာန်ပြည့်ညက်တွေပါသေးတယ်နော် အဲ့ဒါတဲ့ပို့ပြီးတော့နည်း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 ပြောရရင်အဲ့ဒီပုံကိုယ်ရဲ့တဏ္ဍာမှာရှိတဲ့မာကြောတဲ့သဘောကိုမုံနာလားဟောအဲ့ဒါကျတော့ပထဝီရောက်သွားပြီယောစီနေတဲ့ဒီထဲမှာရေတွေစီးနေတယ်လို့တွေးတွေစီးနေအောင်ရှိဘူးလားအဲ့ဒီယောစီနေတဲ့ရေဓာတ်တွေကိုမုံနာလားအဲ့လိုဆိုရင်တော့မုံစရာကရှာလို့မရတော့ပြောအောင်မယ်တချို့ကစိတ်ကြီးကိုမုံနာဆိုတာရှိသေးတယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအဲ့ဒီလူရဲ့စိတ
ဒီနေ့ကျွေးစိတ်ဟာလက်ဖြစ်တက်တက်တွေမှာဂရေတသိန်းလောက်တောင်ဖြစ်ပြီးတော့အချိန်မောင်းတော့ဘာဖြစ်တော့အချိန်ဘာမျိုးဆိုပြစီနေတာနော်ယောဂမှာအကောင့်တက်ဒရက်လီမြန်သေးတယ်နည်းနည်းလေးကြာကြာလေးတည်သေးတယ်ဒီစိတ်ဒီအတွေးတွေကဘာမှတော့မပုံသဏ္ဍာန်ပြလို့လဲမရဟုတ်လားစဉ်းစားကြည့်နော်ဒီအရေးအယောင်လေးတောင်မှမြန်လို့မရတယ်ဒီအနေထားကိုဘာလို့စိတ်ထဲမှာဒါကိုအခိုင်အမာနေနဲ့ထားနေတော့ တို့ကိုလည်းမြတ်စွာဘုရားအနတ္တဘာမှအတုံးကြရတဲ့တန်ဖိုးမရှိတဲ့နော်အလကားတရားဆိုအကဆိုအချီအနည်းဘာတန်ဖိုးမှမရှိတဲ့အလကားဟာလို့ပြောတာရုပ်တင်နဲ့ကိုအလကားဟာတွေလို့ပြောတာအဲ့အလကားဟာတွေကိုအလကားဟာတွေမှမသိတော့ဘယ်လိုထင်နေတော့နော်တကယ်ဟာလို့ထင်တာနော်အလကားဟာလို့မထင်ဘယ်လိုထင်တာတကယ်ဟာလို့ထင်တာအဲ့ဒီတကယ်ဟာကြောင့်မလို့တကယ်ခံစားနေရတာဟုတ်တယ်မဟုတ်လားတကယ်ဟာလို့ထင်လို့ တကယ်ခံစားနေရတာတကယ်ကိုငိုရတကယ်ကိုစိတ်ဆင်းရတယ်စဉ်းစားကြည့်နော်အေးဒါကြောင့်ပေးတဲ့ဘောင်တရားတို့အဲ့လိုဓာတ်တဘာဝဒါတွေဟာစိတ်ဓာတ်ရုပ်ဓာတ်နံဓာတ်တဘာဝတရားတွေဓာတ်တဘာဝတွေလို့မြင်အောင်ကြည့်နိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်တော့ပါရံညုံးမှဖြစ်เสียကြောင်းမရှိဘူးနော်ဓာတ်ရှင်ပြီးတော့ဘာလို့ပေးတောင်းတဲ့မုန်းတဲ့လူရဲ့တန်တမ်းမှာကိုယ့်ရဲ့ရံညိုးတွေရှိနေမယ်
ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကဒီစကားတန်နေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မထောင်တဲ့ငကောကမမုံပါလေဆိုနေတော့ဟုတ်လားအဲ့ဒါအသိလွယ်မှာမဟုတ်ဟုတ်လားနောက်ပြီးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူကဒါကမြစ်တာတဘောကိုကအလျှော့ပေးရလဲရောက်တယ်နုံညံ့သေးတယ်တိတ်မွေးစီတယ်ပေါ့နောက်တောင်းတယ်ဆိုတာကလည်းပဲယဉ်နီမှုကိုပြတ်တာရရောက်တယ်ပေါ့နောက်လူကျင်လို့တောင်းတာမဟုတ်မြတ်နိုးလို့နောက်ယဉ်နီတယ်ဆိုတဲ့အနေနဲ
Yan yu pshao chao,
ဟုတ်ရလားအဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ဝင်လွှာကြံတနာနော်ဟောကြားကံစာမတက်ကနေတဲ့ဓာရှင်ပေတောက်ရံယူပေါင်းပျောက်ချောင်း၁၁ညောင်လေးပင်တော့ဆိုဖျားရဲ့လက်ရပါဟုတ်လားအဲ့တော့ဒီဆောင်ပုဂ္ဂလိကိုအခုရှင်းလင်းပြောပြတဲ့အချက်ကလေးနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့မှတ်သားထားမယ်ဆိုရင်မမိနေနိုင်နဲ့နားလည်နေနိုင်နဲ့ပေါ့ ဟုတ်လားဒါလည်းပဲပေးတဲ့ပေါင်းတော်တော်ကိုဘာကိုရည်ရွယ်ပြီးတော့ဦးဇင်းတို့ပြောတာတော့မေတ္တာပါရမီကိုနော်ရင့်ကျက်အောင်ဖြည့်ဆည်းကြတဲ့နေရာမှာအထောက်အကူပြုဖို့ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ပြောပြတာကကစုမသုဒ္ဒံယမေတ္တာတရားကိုနော်မြေကြီးနဲ့တူတဲ့စိတ်ကောင်းငယ်နဲ့တူတဲ့စိတ်ခင်္ခာနဲ့တူတဲ့စိတ်အတ္တမထွက်တဲ့ကြောင်းရင်းအိတ်နဲ့တူတဲ့စိတ်လို့ဖြစ်အောင်ကြိုးစားရမယ်လို
soju abjad dego kanzaya naindale. Toda ya abjad mida ya curim joge bulam ya. Joge. No. Nampi dah dia aku. Wamnya jenis itu tanlah. Atau aku piu sobiro. Kekasu matu dah boleh. Tahu jenuh piolai dia. No jenuh piau jang dia serba boleh. Piolai dia. Tahu joge dia tiari aku noye. Ane cuba. No ni dah maro panesa lo. Biar lang tu dah kau niaga. Meda barmi gua pisi gua tu kau tu semua ni ni apa umah belu pelo, no si si, hula si sura luzu gua pisi, lugang gua pisi, tu ni sura imya zire, tu ni sura we nan sen sen je zire, adlu we meda dia pomnya jamai pogori, no mimya cina dia pogori, kau boh makau ne luri gua pisi, makau ne luri gua pisi, tu ni sura meda dia gua thane, oh licin pejaya mebo. Dua kaum lu kuat yang kaum dijinnya sura endita ga cimon zia mau tibu tu makau mu sura gua tiba lene kaum dijinnya si tanai mesuhe no kaum ne apa kaum ne duriya pomam jeda dah gua potong luai mtaula luai tua asuhe no gua amnya muzia le apa hula eh dah yang beda bang tu orang dekini nya beda parmitia hula cingle siwa no ada beda dia gua cusa atau biran nausu macam punya mieni bang gua mau pun nanya bazil lu jenu sana pun ye neve Meda pu biru, meda parmi dia lagu song taja yang, no? Bawa dua tawa mengelar rekan dua tawa dewa dan tawa bulan dua wina dradu kibon dudi. Bawa dua tawa mengelar rekan dua tawa dewa dan tawa daman dua wina dradu kibon dudi. Bawa dua tawa mengelar rekan dua tawa dewa dan tawa tangan dua wina dradu kibon dudi. Tidu makan tidak nabi tak bau terawang dosa dah alun dota doa nanda doa. Tapi mengelang logi logo dera kau sudemnya mengelang wawa diwawa do kau suah madu ibu sedo muzia wah sidiri. Tapi diwada mimiru karena kuma songjan dija kundona. Mimiru iman songjan dija kundona. Mimiru tanah mimiru kuma songjan dija kundona. Namnya nak kau na bau doga lebe. Rekan do kau suah madu song sedo do munanya wah sidiri. Tapa buran dua wena, kena walu desu maga pun no mujare sutro tapa biasian kurangnya doye, tegu desu anu bodoru jang lagau. Tapa daman dua wena, meliran puliran dibam dia diusah dosa dan dosa dia domnya doye tegu desu anu bodoru jang lagau. Tapa tangan dua wena, megatan liyau pelatan liyau usah dosi usah dia tangan siemnya doye tegu. Tila guru teman di guru pinjau guru dalam jiwu no muda dalam budi tangga siangong siangnya pondo jadi guru dijo anu bodoh do jangan lagaun terani onya wa bekam saya cinci ray tu kiko si nafsa jamah canda jesi jagundi wado kongswa madu ibu do muda wajib tadi. ชาวเทวดาชาวท่านอภิเษกพิยาตาตนาอินีเช่นเจ้ามุญญาธนาสมุทรีเป็นแม่นอจวนปารมีเสวามีเทียเทตนาโรอ่ะเสียงยาใดไหนมาเทียยิ้มยิ้มยาวกูใจจีหัวใจยิ้มพิ้งที่กนี้ต้องเสียงอาลันนัสทังสัจจาวกระทรงลาบิจอกุเยที่กนี้กุเยมียวอมวยญาเรเทียรมียาวกูใจจีหัวใจรมุบาโดที่สาสุสีเชิงอุดมาเสียรสันตมยัย กบียากระกับเพื่อตัวแทนดูลูเชนุยแต่มาบูชาลูรองเวียมาลูเรนอันนั้นยังสิ่งเพื่อบาดิเชียนเบียกบียาอุ้มยาสวยมาสาวยาบีบายันเลยเป็นเจ้าบาดิเชียนทิ้งนี้กุยมียาอมวยยามามาดีลูเรนมาเร่
တရားဝဲမှဒီလူရှင်ကတော့သူရဲမှုမှုဆွေအမှတ်သုံးမှုခင်တက်ဖွဲ့ွယ်မန္တလေးမှာသူရဲမှုမှုဆွေလေးဆက်ကိုနှစ်ပြည့်မွေးနေ့ထိမ့်မဲ့ပြည့်အလူတော်ငွေကျန်ကားတဲ့ဥတင်ဆန်းတော်ဥမာလွင်တာတောက်တာရဲ့တိဟာကျော်တမိတောက်တာယူဝတဲ့တာမောင်ပြည့်ဖြိုးတမိသားစုမှာအလူတော်ငွေချက်တဲ့စုပေါင်းမှဒီလူတော်ငွေချက်6ဒိန်းနဲ့ကွာခொနည်းသားသမီးတို့ဤအလူတော်ငွေများအား ဆရာတော်ဘုရားကပြရကာကပြတူတန်တို့တင်ကလေးမတိလူရှင်မှလူရန်ပြပါရဲ့လေးစားစွာပန်းချပါသေးရှင်သာထုသာထုသာထု Tatu, tatu, tatu. Selebi, Tamabuza, Lucia, Pie, Ute Munu, Dosana, Lumitasuma, Tamabuza, Lurongui, Chenatea, Cabiata, Lurambi Baye, Lucia, Lisa, or Pico Abadi. ထုတာထုတာထုတမမီအလူရှင်တူဖြစ်သည့်ပညာနုခပုံညမင်းစရိဖွဲ့မှဓမ္မဘူဇာလူတော်ငွေ700ရာလူရန်ပြပါယံလေးစားစွာဖြင့်ဖိတ်ခေါ်အပ်ပါသည် မင်္ဂလာပါဗျာဒီကနေ့ညဤစုစုပေါင်းဓမ္မဘုရားလူတော်ငွေများမှာ73,9500ရာဖြစ်ပါသေးရှင်ဗျာဓမ္မမိတ်ဆွေပေါင်းတို့မှာတာရုခေါ်ဆိုကြပါကုန်ဆိုရှင်တာတုတာတုတာတုမင်္ဂလာပါဗျာဒီကနေ့ညပြုလို့လူတန်းကြပါတော့ကောင်းမှုကုသိုလ်ဖို့ဆုလို့အားများတတဝါများထတ်တူညီမြရကြစေ၍ အမြတမ်းပေးဝေတာရုနုမောနာကောဆုနိုင်ရန်အတွက်ဆရာတော်ပြားမှချင်းမြောက်ပြီးတော့မူပါရန်ရိုသေးစွာလျှောက်ထားပါသေးရှင်ဗျာအလုံးရည်သက်တော်ချအမြတမ်းပေးဝေကြရအောင်မိမိတို့ပြုလုပ်တာတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုရှုတော်ကိုအာရုံပြုပြီးတော့ဤကုသိုလ်ကောင်းမှုရှုတော်ရဲ့ဆွမ်းတတိကြောင့်မညာပူညာမျက်နှာပံကိုလင်မြန်ထုတ်ချောင်းမျက်မှောက်ပြုပေးရစေလို့ဆုတောင်းကြမယ်အလုံးသောတတ္တဝနာနာကုသိုလ်ကောင်းမှုရဲ
Halo, nyinyi nyanyi lagi biru suja ya. Siempeya, ya biru roti. Sende yaku, dhamma dana, dhamma puja, tiawe tebe, senyen cempaya, ecengkala na, so asih demya, luranya do, dana kudo. Sakti yado, tila kudo, tiaromya ku, nayu yado, dhammat tawana, pavana kudo, ikedo, nyamyato, kudo kamu, susuruhu, yulucha wagung i, asyempya, ikamu. Iku doro i, swanta dijau, benyam punya, nyanei bangun,
liền miền thâu chợ miền mạo biu à ba lô ị a xiêm bia ị cao mộ ị cụ đồ đồ ị phô ba ga ngô a tết thiên sa xi mi xi phi cổ đồ phô ba mi ba suy miêu ta chiên đồ a sa ta yu tâu xe đồ phô chiên lý cổng đồ tất đồ ạ nàn đà đồ ạ thất đồ thâm nhạ quý vị ngà vã y mẹ yá giá y cô sĩ nập sáu chá ma chán đà chá tí chá chá phá sĩ đồ alo chá chá đồ mẹ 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 chú đô mô gia ba gô đô ta đô ta đô ta đô ha lô cha cha thâm nhạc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  chú đô mô gia ba gô đô ta đô ta đô ta đô ha lô cha cha thâm nhạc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  chú đó mùi dạ hòa hồ lô ta đu ta đu ta đu alo cô xin được chào cha má chan ta cha ba si